thiangmi Pathian lei misual remnak chim ding le phuan ding dang ka ngei lo. Aw vailam ti lo cu vailamtahnak cu ka tlaihchan ko. Vailamtahnak cu ka sual thiangnak vailamtahnak cu kei ca nunnak. Vailamtahnak cungah a ceu ka hmu hmasa ka lungre theihnak kha a tlau dih cang. Keimah ka zum ca khi khin ceu ka hmu a. Hi bantuk in caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan biakmi Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan pumh hram kan thawk hlan le hla kan hruai hlan ah thla kan cam dih thla kan cam hmasa hna lai. Nennak le sipuan khapnak lam kan hruai kan kil zatu Bawipa nangmah na si. Bawipa tuzan caan zong kan donghnak caan zong na kan umpi na kan phakter ca Bawipa na cungah na lawm hringhran. Bawipa hramthawng ah lai dong tiang nang nih kan kalpi law Bawipa mi kan cawnmi siseh Bawipa pumpak kan nunnak ah hin Bawipa lam kan hruaimi na bia le hla a si khawhnak hnga nang tu nih lam kan hruai hram rih ko tiin kan nunnak le kan caan le kan sining vialte zong na kut thiang cu kan chanh ṭhan. Thihnak man nih a tei kho lomi na Fapa Jesuh min pakhat lawng bochan in na sin thla kan cam kan biak Pathian. Amen. Atu cu a dir khomi paoh rak dir hna lai i kan dihlak Pathian thangṭhat ṭhan hna lai. Sual thawng chung i ka um lio caan ah Jesuh aw ka thei. Tlanchia fana he ramri an lio men lai ka siang lo. Jesuh kei bang misual bik hmanh hi a ka dawt ngai. Hrunnak um lo a hmai ka dir i na min ka thangṭhat lai. Ka thang, ka thangṭhat lai. Sungkik chin a ṭhat thawng i ka ram ceunak i ka kai. Ralkap hmai ah teinak lam Jesuh Khrih kan hmu. Oh, kan aw dihlak le kan kul bandir teinak la kan sa. Miluan, miluan kan si. Keimah tein i ral hi tei ko ka si lo ka hngal. Muihnak chung i ka luatnak ding ca chanchuah duh ka he. Van Bawi Fapa keimah ai ah vailam ta in a thisen thengte in a ka tan i luatnak a ka pek. A sung a sunglawi e. Sual chinchin a cat thawng in ka ram ceunak in a cat. Ralkap bu hmai ah teinak a lak in Jesuh Khrih kan hmu. Oh, kan aw dihlak he kan kut bandir teinak la kan sa. Miluan kan si. Sual chinchin a cat thawng in ka ram ceunak in a khat. Ralkap bu hmai ah teinak a lak in Jesuh Khrih kan hmu. Oh, kan aw dihlak he kan kut bandir teinak la kan sa. Miluan, miluan kan si. kan in biak, kan in biak. Jesuh nang Bawi min na si. Kan thangṭhat, kan thangṭhat. Jesuh kan luatnak na si. Kan thangṭhat, kan thangṭhat. Jesuh kan luatnak na si. Kan in biak, kan in biak. Jesuh nang Bawi na si. Kan in biak, kan in biak. Jesuh nang Bawi na si. Kan thangṭhat, kan thangṭhat. Jesuh kan luatnak na si. Kan thangṭhat, kan thangṭhat. Jesuh kan luatnak na si. Vawlei nih harnak an pek lai, siseh ti hlah u ka tei cang. Teitu ṭhawnnak ka lei ah cang atu. Vawlei zawtnak fahnak ti le chum le minmei bang zaam hmanhseh, an thian dih lai Jesuh min ṭhawnnak in. Zawtnak Zawtnak ruangah kum zeizat dah lungrethei le harsatnak in 38 mizeng pa a dam cang. Thleidan ngei lo Jesuh dawtnak kannih ca zongah kan damnak na lungdong hlah Jesuh an damter lai. Jesuh min sunglawi an theih ah Jesuh ṭhawnnak cu an zaam i van lei co law na nunnak Bawipa min. Thihnak a tei vawlei aa tei mitcaw ka ngei mi hna damnak a kut cu zumhnak in i tei na damnak. Kum 12 chung thi a chuakmi Jesuh puan ki tong in a dam. Zumhnak in thla cam law a puan cu tawng. Lungawṭawmnak ngei hil hlah mu, aa thleng bal lo Pathian ṭhawnnak. Thawngin na zawtnak cu a dam cang lai. Jesuh min sunglawi an theih ah, Russia ṭhawnnak cu an zaam dih. Van lei zoh law na nunnak Bawipa min. Thihnak a tei, vawlei a tei, mitcaw ka pei mi hna damnak. A kut cu cungnak in i thei na damnak. Rizai hna sung lai mi unau, Jesuh min in na zawtnak kha na kut in tawng law zumhnak in thla cam. Na lungthin dihlak in au law, David fapa ka zaangfah tuah, ka kut ṭhawnnak thawngin a dam cang lai. Jesuh min sunglawi an theih ah, Russia ṭhawnnak cu an zaam. Tuzan cu a donghnak zan a si i a rami cu ra cuahmah ko hna sehlaw caan nih kan phanh cang caah kan program lei ah kan kal cuahmah cang hna lai. Nihin ni tiang nunnak damnak kan pek i a bia thei kho ding in caan ṭha caan duhnung a kan pe i a kan umpitu sertu Pathian a min thangṭha ko seh. Bawipa ṭha tuk hringhran. Bawipa ṭhatnak hi kanmah tein kawl cio hmanh u law a ṭha lo te kan ti kho bal lai lo. Cucaah Bawipa a ṭhatnak thawngin nihin zongah atu suimilam caan ah hin a bia thei kho dingin caan kan hmuh hi nangmah le keimah kan i hlawk ruangah a si lo. Nangmah le keimah kan ṭhat caah a si fawn lo. Nangmah le keimah nih Pathian lung kan ton caah a si fawn lo. Pathian nih a ṭhatnak a kan hrawmh caah Pathian dawtnak a vel nihin ni tiang a kan hlanh caah rak si ti hi ho paoh nih kan theih lia te ka zumh. Nihin ah kan inn pawng ah ambulance aa chawkmi voi thum thawng ka theih. Eheu, zeidah cang? Ambulance cu a sawhsawn a kal lo si kaw. Sizung ah minung pathum a kalpi hna tinak si ko. Nang le kei nihin ni damnak kan hmuh hi kanmah kan i hlawk ca si lo fawh. Pathian nih a dawtnak a kan hrawmh caah a si. Zahan zan zongah ka chim cang. Pathian bia rel a duh nain a mit nih a tlinh ti lomi vawlei cungah tampi an um. Pathian bia thawngṭha theih a duh nain a hnakhaw nih a tlinh ti lomi minung tampi an um. Pathian bia thinlung ruahnak dihlak in ruah a duh nain an thinlung nih a tlinh ti lomi minung tampi an um. Pathian thawngṭha chim a duh nain hmur laka nih a tlinh ti lomi, a holh khawh ti lomi minung tampi an um. Pathian biakinn ah phanh a duh nain a ke nih a tlinh ve ti lo caah a phan kho lomi minung tampi an um. Cucu kan mithmuh a si. Sihmanhsehlaw nang le kei cu Pathian nih rel kho dingin mit a kan ṭhatter rih. A bia thei kho dingin hna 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 ṭha te a kan pek rih. A hla thiang sa kho dingin aw le zai a kan pek rih. Amah bia rel in ruat kho dingin thinlung ruahnak ṭha damnak kan pek rih. A sunlawih ning khuaruahhar a si. Tuzan zongah a salnu le a salpa hmangin a thawngṭha kan theih rih lai. Kan thinlung sersiam u sih. A pakhatnak ah sawm kan duh hna. Hika hmun ah kan pum lawng kan ra lai lo tiah ka zumh. Aho paoh telephone power off dih u sih. Thawngṭha kan theih lakah telephone a rin hniahmah khan cun maka kha a poi ngai. Cucaah cun kan thinlung khan i kan hna kan hnawh bak hlah seh tiah kaan sawm hna. Puphram kan thawk hlan ah cucu ka van in sawm hmasat hna. Kan thinlung Pathian bia ruah khawhnak ding caah a dawn khantu thil vialte hlonh dih usih. Kan mit nih Pathian mithmai hmuhnak ding caah a dawnmi mithnawm vialte hlonh dih usih. Pathian thawngṭha ngaih khawhnak ding caah hna kan ngaih i cu hna Pathian thawngṭha theih khawhnak ding a dawntu vialte hlonh dih usih. Kan thinlung lawnter dih cikcek usih. Pathian bia cu zalong tein a luh khawhnak hnga ding caah Pathian thawngṭha tilian bantukin kan thinlung ah a tlun khawhnak hnga ding caah kan thinlung sersiam usih ti kan sawm. Kan dihlak Pathian ṭihzahnak he von dir ta hna usih ti kan sawm hna. Salm caṭialtu nih a ti bantukin Bawipa a ṭhat zia kanmah tein kan theih. Cucaah Bawipa a ṭhat ning hi kan aupi rih lai. Bawipa cu a ṭha a zungzal in kan au rih hna lai. Ma cu kan au hlan ah Bawipa na cungah kaa lawm tuk na bia theih khawhnak ding caah caan ṭha na ka pek. Nunnak na ka pek. Hi hmun ah phanh khawhnak na ka pek. Bawipa kaa lawm tuk hringhran tiah Pathian sinah kan kutzapai lunglawmhnak kha beng tuah hna usih. Kan i lawm tuk hringhran. Kutzapai bek lawng si loin Bawipa a ṭhat ning kan chim lai. Bawipa cu ṭha ka ti lai a zungzal in, keimah nih zungzal in Bawipa cu ṭha kan ti lai. Thang taktak in kan thinlung dihlak in Pathian a ṭhatnak aupi tuah usih ti kan sawm hna. Ha, van i tim tuah hna usih. Bawipa cu a ṭha. Bawipa cu a ṭha. A zungzal in. A zungzal in. Kan i lawm tuk hringhran. Pathian bia ka rel lai i cu dih tikah Thiang Thlarau kan sawm lai. Tuzan caan ahcun a donghnak zan a si bantukin a salnu le salpa hmangin kan theih rih dingmi hi Thiang Thlarau kan sawmpiak hna lai i an an tuahsermi an sakmi an chimphuanmi ah Thlarau nih a hman hna i a theitu zong nih Thlarau pehtonhnak in kan theih khawh i kan nunnak caah Pathian sinah kan i pekchanhnak taktak le Pathian nih kan chunglei in a thlen i amah caah a nungmi raithawinak ah kan i pek khawh nakhnga ding hrimhrim ah tuzan caan ah hin Thiang Thlarau sawm hna usih tiah ka van in sawm hna. Kan cherhchanmi Bible caang ka van rel lai i cu dih tikah serem ning cio in Thiang Thlarau sawm ding in ka van in sawm hna. Bible ca ka van rel ta lai. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Hi vawlei kalning hin kal ve lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh. Cu tikah a ṭhami thil le Pathian nih a lawmhmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi an si. Kan thinlung dihlak Pathian nih kan thleng seh. Pathian caah a nungmi raithawinak bantukin kan i pekchanh khawh nakhnga ding caah atu caan hi caan ṭha bik a si. Kan dihlak Thiang Thlarau kan sawm hna lai. Kan dihlak thlacam ding kan sawm hna. A sau bik in amen kan i hrawm te hna lai. Sertu Bawipa kan Pathian, na lianhngannak hi Bawipa na kan hrawmh caah kan i lawm hringhran. Zan caan zongah Bawipa Pathian, Khrihfabu nih khua a khan lai a relmi khua na chuah i Bawipa Pathian, a revival program a voi hnihnak na kan pek, na kan tuahter lawng si loin Bawipa Pathian a donghnak zan zong Bawipa dam tein na kan phanhter na cungah kan i lawm. Sertu Bawipa Pathian kan thinlung dihlak nangmah sinah kan von pek lai. Kan ruahnak dihlak nangmah sinah kan in chanh ṭhan. Bawipa Pathian kan zeizong vialte nangmah kut ah kan in chanh. Nangmah sinah Bawipa Pathian kan zeizong dihlak kan in pek tikah nangmah nih kan cohlang law na thisen in kan thianh ko, na ṭhatnak kan theihter. Bawipa na ṭhatnak kan theih thawng hin, Bawipa na kan dawtnak kan theih thawng hin, nangmah caah aa pe chinchinmi zumtu ṭha kan si khawh nakhnga Bawipa Pathian nangmah lila nih thar kan chuah kan cang. Kan thinlung a dihnak in chunglei nangmah nih kan thleng law, Bawipa Pathian kan ruahnak dihlak a dihnak in nangmah nih kan thleng law, cu na kan thlennak thawng in nangmah caah a nung in Bawipa Pathian pekchanhmi raithawinak bantukin aa pe ṭhan khotu kan si khawh nakhnga ding caah nangmah nih lam kan awtpiak hna ko seh kan cang. Sertu Bawipa Pathian kan cang. Bawipa na salpa hmang in kan theih ding na bia hi Bawipa thawng in chuah ṭhan ko. Na salnu hmang in kan theih dingmi Bawipa na thawngṭha hi thawng in chuah ṭhan ko. Bawipa Pathian na thiang in kan theihmi na bia nih kan thinlung cu mei alh bantukin kaang seh law Bawipa Pathian na salpa hmang in kan theih dingmi na biathiang nih kan thinlung dihlak cu Bawipa mei lio bantuk kan lio seh law kan zeizong dihlak nangmah caah cohla kan si khawh nakhnga ding caah a kan sersiamtu na bia canter hram ko seh tiah kan cam. Tuzan caan ah pakhat cio Bawipa kan in sawmnak aw Bawipa Pathian nang nih kan copiak hram law Bawipa kan zaangfah ko tiah kan in nawl ko. Kan caan kan thawk cang lai. A kan hruaitu Thlarau Thiang nangmah rong si law a kan umpitu Thlarau Thiang a tei tho ṭhan kan Bawipa Jesuh Khrih kan thianpiaktu Thlarau Thiang rong si law. salpa hmang kan theih dingmi na bia kan nunnak ah meikak bantukin kan kang seh law na ṭhatnak thar kan theih i nangmah caah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin kan i pek khawh nakhnga ding caah atu caan sunglawi hi nangmah nih khua kan chuahpiak ko tiah kan in nawl ko. Kan program vialte a kan hruaitu nangmah rong si ko. Nangmah kut chungah kan in chanh dih. Khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Eh, kan i lawm. Atu cu kan program ning bantukin hika hin a salnu hmangin Pathian thawngtha hla thiang in kan van peh lai. Cu dih hnu ah a salpa hmangin Pathian bia kan ngai lai. Cu dih hnu ah cun a salnu hmangin Pathian thawngtha kan ngai ṭhan lai i cun a donghnak bik ah hika hin kan pastor Reverend V Tluang Thang thluachuah peknak le hruainak in tuzan kan program kan dokter te lai ti kha kan program umtuning te ka van lakter ṭhan mi a si. Atu cu tuzan caan ah kan speaker le hla kan sak piaktu ding kha a donghnak zan si caah zaangfah ten nan umnak hmun tein kan dir piak ṭha mu law Pathian nih in hmang hna seh te thluachuah hal piaknak in kan kut zapei beknak kan sawm hna usih. Kan i lawm tuk hringhran i atu cu a salnu hmangin Pathian thawngṭha hla thiang in kan theihnak caan si lai. Bawi Khrih min in hmaiah pulpit cung kai ding kan in sawm. Caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhantu kan biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat in ko seh. Tuzan caan hla thiang ka sak dingmi cu ka thinlung kan pek ti si lai. Ka thinlung kan pek, ka sining dihlak he, ka nunnak le ka thlarau zeizong na ta si. Ka thinlung kan pek, ka sining dihlak he, ka nunnak le ka thlarau zeizong na ta ka si. Ka thinlung ngeitu na si. Ka thazaang der caan ah ṭhawnnak petu na si. Ka nun retheih caan ah dinnak petu Bawipa. Ka sungzatlak caan ah ka lawmnak hrawmpitu. Ka sungzatlak caan ah ka lei ṭangtu hawi ṭha. Bawipa nang bang na nung lo hi vawlei cungah nang lawng ka tleichan bik. Ka thinlung kan pek, ka sining dihlak he, ka nunnak le ka thlarau zeizong na ta ka si. Ka thinlung kan pek, ka sining dihlak he, ka nunnak le ka thlarau zeizong na ta ka si. Puai ka um caan ah ka thinhemtu na si. Lungdong ka um caan ah ruahchannak petu Bawi. Ka palnak tam hmanhseh dawtnak he ngaithiamtu. Ka chambaunak vialte nang he cun tlam a tling. Bawipa nang he um ka duh. Na pennak ram ah zungzal dong ti loin. Ka thinlung kan pek. Ka thinlung kan pek, ka sining dihlak he. Ka nunnak le ka thlarau zeizong na ta ka si. Ka thinlung ngeitu na si. Ka nunnak ngeitu na si. Ka thlarau ngeitu na si. Ka zeizong ngeitu na si. Ka thinlung ngeitu na si. Ka nunnak ngeitu na si. Ka thlarau ngeitu na si. Ka zeizong ngeitu na si. Bawipa min thiang thangṭhat in chinchin ko seh. Zong bia a si i bia zong hla a si. A hla thiang hmangin a fale kan sin i a thar in aa phuang ṭhantu Cungnung Bik nih a hmuh hngami sunparnak le thangṭhatnak vialte hmu dih ko seh. Kan revival meeting a hram in tuzaan a donghnak tiang a ṭha bik i a fale a kan hruaitu kan Pathian hi a min a thar in thangṭhat in um ko seh. Pa le Fapa le Thiang Thlarau kan Pathian lianngan bik sinin a dawtmi a rak pumkhawmmi hna online in a rak zohtu a rak ngaitu vialte hna kan cungah daihnak lunglawmhnak thluachuah a thar in um ko seh. Amen. Mirum pa cu hell chung a phak tikah hell chungah cun mei nih chun nitlak zan khuadei in a kangh thi ṭung loin mei kangh a tuarmi an ti a hal. Hell chung zongah hin ti halnak a um ti hi Jesuh kan Bawipa a lih bal lomi nih a chimmi a si. Amah pumpak tihal riamhnak caah ti an halmi hmanh pung khat zong bottle khat zong an hal lo. Lazaruh nih khan a kutdong par tein ti hon cia sehlaw dor khat tal khi ka ka ah hin ron thla ko ngot seh a ti. Sihmanhsehlaw hell mei a sullam cu khat lei kan chim ahcun Pathian zaangfahnak dor khat hmanh hmuh khawh ti lonak hmun ṭihnung a si. Ngakchia pawl Bible class ka ngeihpi hna lio ah zeiruangah dah milai patling pi Lairam hmanh ah ti kan i hal tikah dor khat kan i hal bal lo. Khuat khat a tlawm bik hrai khat kan i hal tawn. Zeiruangah dah mirum pa nih hin milai patling pi cu tluk i kang mei a tuar ko i rawh tihal i a um komi cu dor khat men hal hnga nan thei maw ka ti hna i ka fapa nih ai thawhmi cu ka pa vei aw ai phuhrung tuk i si ti vawlei i a dam lio a nun lio ah khan Lazaruh kha ti hrai khat hmanh a pe bal lo i kheng khat hmanh rawl a pe bal lo a rawl ṭil ṭawt te lawng kha a charter caah hrai khat a hal ngam ve ti lo le si ti si dawh ngaingai a si. A kan cawnpiak duhmi cu Hell mei cu chiatsernak hmun, Pathian ai tel ti lonak hmun, zaangfahnak dor khat hmanh hmuh khawh a si ti lonak hmun ṭihnung taktak a si. Zan mangchia men a si lo, lungfim kitkhet te i fahnak le teminnak vialte kum khat lawng a si lo, zungzal, zungzal teminnak hmun a si. Thongthlak cu Kawlram ah cun nikhat hmanh hi kum khat tluk a ruah a si an ti, a rak chuakmi nih. Cu tluk hmanh cu Kawlram thongtlak hmanh ṭih a nung kan ti si ahcun zungzal hell mei hi cu zeihmanh nih tahchunh awk a ṭhat ti lonak hmun ṭihnung bik a si. A pahnihnak ah mah hmanh tihal lungrethei sivang pumsalei teminnak tihalnak nih cu tluk cun a serhsat ko lio ah depression kha a ngei hoi i lungretheih nih a tlak buak hoi ciammam i thinlung lei zawtnak nih a tlaih kan ti ko lai. Zei cu dah a lungre a theih bikmi a si ti si ahcun vawlei i a nungdam rihmi a unau panga hna zawn a ruah tikah a celh hrim lo cu. Vawlei pumsa i a thlum a al an ei din khawh lio le nuam ngai khua an rak sak lio ah khan i zawn ruah awk a rak hngalh bak lomi kha Ṭih a nung bikmi hmun a phak tikah a lung a hung piang vuaimai i vawlei cung i thil dang zeidang vialte nak i biapi bik number one job i rak chiah hngami kha zei huaha an rak ruah ti lonak a ruah tikah Khatluk i camping crusade revival meeting i vancung khua kalnak lam phak khawhnak a hmaika ah Pathian nih chance voi thong tampi a pek ko bu i zei a rak rel lomi lungfah celh lo kha hei si. A cu chabei amah bang thih hnu pin nunnak zeite hmanh ah a rel lomi a lungkhong tak takmi unau panga a hrin ṭhan bak lomi hrin ṭhan te hna caah a timi pawl unau panga a theih tukmi a nau le zi a theih tuk cu unau panga a dawt tuk ringhranmi hawi an lawh lai lo a phan piakmi hna hawi dirhmun an cen lai lo ti i taksa lei kam i a zawn a ruah tuk hringhranmi a unau panga a ruah ah khan a celh bak lo cu ye. Dawmi u le nau hna, thi hnu pin thlarau vawlei aw nai palh sual ahcun ti vawlei cung i thil dang i i palh cu remh ṭhan khawh a si. Thi hnu pin zungzal nunnak he aa pehtlaimi issue ah nai palh ahcun te palh nih san a tlaih ti lonak ngaihchihnak nih sullam a ngeih ti lonak ahcun a poi tuk te lai dah kaw. A unau panga kong a ruah ah minute khat tal kha Bawipa nih chance vun pe seh law vawlei ah a si kun ah minute khat kan pek tiah hei ti seh law minute khat chung i ti zeidang vialte nak i aa buaipi aa hmaithlakpi dingmi cu nihin na theihmi thawngṭha si ko lai. Motorka kong chim lai lo, a company kong kha tlum ti lai lo. Business lei kha um ti lai lo. Business le company tuah hlah u tinak a si lo. A biapi bik mi biapi bik i chiah caan a um tawn. USA cu kan buai cio. Zuding pawl zong anmah tawk te nan busy viar. Busy lo kan um lo. Asinain kan rian ṭhaṭha le biapi pi tampi lakah biapi bikmi biapi i chiah caan te a um tawn. Hna a neimi nih thei u. Mit a ngeimi nih hmu u. Martha le Mary kong hi kan chim nan thei cio mi a si. Jesuh Khrih khual ngan taktak, khual ṭha bik an ngei. Mary cu thlarau lungfim cangmi va si kaw zeidang vialte nakin kan khualpa nih hin thih hnu pin van lei van mana a ngeih ti kha thei kaw Jesuh Khrih kha biatang te kha dah kaw ai cuh cu. Mary cu vawlei lei ah cun buai tappi lungthu lei ṭheu cu kal kaw. Mary nih aa buaipimi kha a ṭha lo si maw? A ṭha tuk. Bawipa he an ei te lai dingmi ti le rawl a si i a biapi lo a si lo, a biapi tuk vemi si ko. Asinain a biapi vevemi pahnih lakah biapi bik Jesuh nih Martha sinah Mary nih thil ṭha cu ai thim cang. Ahohmanh nih an chut kho ti lo ti. Hallelujah. Ahohmanh nih an chuh khawh ti lomi thil ṭha bik Pathian nih na hmai ah a run chiah i mah cu caan thengte dak tiah nai senh dingmi caan a um. Kiptu hngak hlah. Thlarau ah theihnak hna a ngeimi nih thei u. Hmuhnak mit a ngeimi nih hmu. A thlitu hran a thlitu hran hoih menmen hin khua sa hlah u. Vawlei hi hiti ning in a si lai lo. Nihin i na ngeihmi kha na ta si peng kho lo. I uah hlah. Nihin ni ah na ni na ni peng lai lo. Min mei bantuk i dup dup a lomi kan si. Min mei a sullam cu a um peng lo. Tuzing ah khan a hung chah ngai nain rawl ei lio ah tlau ko. I uah hlah! Min mei men i a lo dup. Tuzing ah hei ai chawh ko kha hei ti. Funeral service nih a dawi a phak colh men mi. Nikum ah Ohio ECBC Crusade kan ngei. A zan hnih ma si zan thumnak dah si zan thumnak si rua. Thawngṭha chim i minung min chim min, min chim lengmang hi ṭha tuk lem lo i sinatein thei cio ko lai dah ka ti ah Aaron pa kan timi kha ai lawm tuk i sia tuten kan sin na rat cu keimah ca bak ah na si hi bantuk khawmh dih fate rah hmang thla tal a ti hma nih kan i thla peng a cu tluk hman thlak uar cu ka ti ka lungthli ka sin ha pang pah cang a caan ah design a phunphun ti kan i thla tlun inn ah ka tlunnak inn ah he saupi kan i kom hna Pathian bia he phunphun in bianuam kan i nuam a zan hnihnak dah si kho mi thiang le mi thiang bik kalnak lam kha zul si ti si Mizo hla ka thiam pah na kan sak i a khim lo i ai ngol cang um ri um ri u sari hna si ti kan i nuam tuk a thai zan zan 11 hrawng hrang 12 hrawng da si kan tlun inn in lunglawm thanuam ten kha thaizan ah thaizing chun ah kan i tong ṭhan hna lai ti kan i thlah kan it tlawmpal ah Aaron pa nih kan thih tak ti si ko kan lau tluk a hmang tawnmi a si i restroom i kutke ṭawl hmaiphih ding i khengpi ti ti a honmi ti ah khan aa tlu sual i a hmailei in ai nok i ahohmanh nih an thei ti lo. Ti chung i paam ding hin ti Ohio tivapi kal theng zong a hau lo. Hmaiphihnak ti zong hin Bawipa nih a za ti ahcun a auh ko hna. I uah len hlah u. Minung kan nunnak hi cu men a si. Kei Pathian thangṭhatnak hla kan sak zei hla a va si hmanh ah hla nih a ka thawt lem lo i ka tui tuk lem lo hmanh ah kuttal bengh lo cun kai ziak ti lo zeiruangah ti si ahcun a thi la a thi la tiah thluak lei zawtnak nih fak tuk in a rak ka denmi kan si. A dam hmanh ah hin minung hawi a lo ti hnga maw tiah rak ruahmi ka si caah ka dirhmun ka hon i zoh tikah nihin hi dirhmun ka simi hi Bawipa hi ka pum hi hlan i khamh tinuk pum kha cu Rangoon Sanchawng si inn ah na rak vui cang i nihin pum cu kei pum khamh tinuk pum si ti lo nangmah ca i a thar tein na sermi pum a si caah na zaangfahnak a si caah tiah kuttal bengh lo in kai ziak bak ti lo. Thangṭhatnak hla kan sak zongah kan hlasakmi nih khin kan nun a ngeih khawh nakhnga ding caah na sakmi ah khan um law a sullam ruat hmanh na kut beng hong ṭhawng deuh hrimhrim ko lai. Pathian thangṭhatnak biakinn vial i Khrihfa ralṭha kap ṭha kan si hi ti tari piuh phunphai a um peng. World Cup zoh tik i kan ṭanhmi Brazil nih ruah lo pi in kan ṭanh ning le an hon tei bak ahcun ti kut beng u i fial hau lo. Taktaling chei in maw kan ban kan zuan thei hlah. Kan ṭanhmi Philippine boxing thongh thiam pa Kio te hna Aung La San te hna an i thongh lio i cheukhat an hei ṭan ning biakinn chung i Bawipa thangṭhat ding cun a ho hngilh khawh lo hi ti ruam pungsa nih um i vawlei lei kan ṭanhmi hna nih teinak an hmuh caan hmanh ah lu taw hngal loin kan va lam thulh hoi la. Vailam cung i aho tuah khawh lo ṭih a nung tukmi zungzal hell chungin a fapa nunnak thisen hi tlanhchommi a tlanh cang a khamh cang hnu hmanh ah a zaangfah ngaihthiam chom menmen i kan sual palhnak mitchimh chom menmen i miṭha um in a um ve menmi amah cawm chom le zohkhenh chom a si ko mi nih amah thangṭhat caan a chuah tikhin na vai uah thulh ngai kha e na ning va sak. Pathian hmai ah hin David kha a laam a bawi hna hmai ah a laam lo. Hi ruangah laam u kan ti hna lo aw. Laam cu ti fial zongah laam khawh si lo. Lawmhnak ruangah laam a si. Kan doctrine nih laam kan pom kan pom lo ti lei a si lo. Doctrine pin lei chunglei a khamnak laksawng kai tlak lo pi ka hmuh tiah a theimi cu ti rili khat lei ral an pe i anmah thattu ding i a rak dawitu Egypt rangtung ramleng ralkap vialte Pathian nih an thazaang pel hmanh tel lo i rili sen i a thahpiakmi hna an mit in an hmuh kham cun ti Bawipa nih kha a lawm cang law lam cang a fial hna lo fial manh loin lam um ko chunglei thlarau i a rak puakmi lawmhnak cu ti ahohmanh nih an kham kho lo. Pathian thil mak khuaruahhar duh lo taktak mi pastor pakhat nih ah hi tham hi cu vai aw a van tuak ciammam i scientific khan van tuak ciammam i mah hi tham hi cu i khup tiang lawng a ummi a si khi lei thli le voi ne van chep ti a van di tuk tak i Pathian thil tuah khawhnak khuaruahhar vaihvonh ding pungsan i van chim cu cuti bu cun an lakin nutar pakhat nih Hallelujah ti cem ka pi zeidah hallelujah ding cu um ma zeidah ma cu cu hi khup tiang hi ti ko mi cu ten ko mi cu Egypt ralkap hna an thih khawhnak le kha tuak ti lo. Israel mi an ten khawhnak a thil dang a si lo ti lei kha a lak diam le kha lio a nutar pakhat nih hallelujah ti ṭhiamṭhiam. Khup tiang a si men mi hna i aw Egypt rang tum rang le ralkap kha vialte an thih khawhmi kha hme cu kei cu ka khuaruahhar tuk cu hallelujah. Pathian khamhnak hi Peter kuat khat pakhat dal khat pariat ah amah cu nan hmu nan hmu na loin nan dawt i nan hmu na loin nan zumh caah nan zumhchan nan thlarau khamhnak kha nan hmuh i cu ruangah ka i chim khawh lomi lunglawmhnak kha nan ngei a ti. Hallelujah! Hihi velngeihnak i zaangfahnak thawngin a si. Vanram vision a hmumi pakhat ca ka relmi Bible nakin langhnak te hna hi uar hrimhrim ding a si lo. Sinain Bible a taknak a proof tu a si ah khan cun chim ding a si ko. Zei bantuk casang a si hmanh ah Bible hi zeihmanh nih a uk awk a si lo. Hallelujah! Vancung khua a va kal i ai lawm taktak mi hna lakah ai lawm khun a zuang a per peng mi nu pakhat a va hmuh ziahmah hi hawi dang nakin ai dang ee. A ruang ah va hal hnik cu vawlei ka nun chung kha kei cu ka chuahka in ke a ngei bal lomi ka si i hika hin cun ke ka ngeih bal lomi ka ngei kai lawm tuk a ti he a rak zuang tu kha rak si ai. Oh Pathian velngeihnak khuaruahhar thuk a theithiammi paoh hi te mi lunglawm an si khun zungzal. Pastor ka rak ṭuan ka te khua pakhat ah kan nubu upa nu Lian Pi Pathian in min hmangaih ber a min men te te ti khan zongah Pathian in min hmangaih ber ti peng i midang nih a theithiam a theithiam lomi nih khan a ci zei kanmah zong kan dawt cio ko nangmah bik i dawt khun cu na uar tuk ai an ti tawn i a ka dawt bik ko a ruang a teh ti van khan mi ahcun lamkam i zeitik ah a thih te lai ti zu nih a ciah ca i thi ding in ahohmanh nih fimhlawm an tim ti lomi kha si. A business ai rawk dih, a family ai rawk dih, lungrawk tuk i thilak i zu ding ding in zu ah aa pumpe cangmi si. Sihmanhsehlaw Pathian bia nih cun minung i kan remh khawh ti lomi le hnawmpon khan i kan chiah cangmi hna hmanh khi aw Bawipa nih a char ahcun ti mansang bik minung ah chuah khawh ko hna. Na fale hna kongah na lung a dong maw? Na khuk nai bil ve peng ko i na khup zong a ngong dih cang cuti bu cun zei theipar hmanh a um lo. Khua hi a mui chin lengmang in na hngal maw? Na tha chia hlah. Augustine zong kha rak hlonh cangmi a si. Misual Augustine Saint mithiang tiah title pek tiang e thlarau lei Khrihfabu pa si ding i a char i a sersiamtu kha hlan Abraham Israel Pathian na Pathian hi si. Amen. Kei cu mi nakin a sual khun ka si. Ahohmanh nih ti awk nan hngalh ti lo i zei ah nan rel lo i hell mei hnawm pon chung i chiah cangmi phun i ruah ciomi zatlang theih ka si e. Cu a si ko mi hi aa mawi hi hi dirhmun i a cawisangtu hi kei ka caah cun a sual bik ka si bantukin Pathian vel hi a ngan bik hme cu cucaah cun hme cu pi aa mawi hi midang nakin a dawt khun ka ti ko cu a ti. Simon Farasi mi nih Jesuh rawh lei a sawm. Jesuh Khrih milian mingan a si a hngalh nain a sawm ning kha commentator pakhat nih cun dawtnak le siaherhnak hi a sawmmi a si lo. Jesuh Khrih tlaih le a palhnak tete fiang deuh te i audit tuah dingin thlarau lei auditor an tam tuk cu aw. Khrihfabu chung i bo activity kip i i tel huam ṭung lo i Khrihfabu leng i Khrihfabu chung i rian biatak te ṭuanmi hna auditor hei tuah hrawnghrang nan um maw ngol u. Thlarau lei auditor hi Khrihfabu lu Khrih nih a herh lo. Minung na sersiam i correct i palh cuahmah ko bu i Pathian ke hram i a kalmi hna hi thiam fim ai ti i a lang i tlangpar Nebo tlang i hei cuanmi hna nakin palhchutnak ti Pathian nang lo cun aw a timi hna nih Pathian hmaiah credit an hmuh deuh. Kan i khawmhmi, rawl kan ulhmi, thla kan cammi, Bible kan relmi, Khrihfabu chung i kan i telmi hna khi mi nakin kan i fit ruang le kan thlarau mi ruang le mi nakin kan ṭhawn ruangah a si lo. Mi nak i santlai lo, Bawipa a herh lo kho a si lo tiah ai ngalmi hna khi an si cu. Ai khawm duh lomi nih cun Pathian loin khua ka sa kho. Pathian loin ka um kho a tinak menmen a si. Mi uah an si. Mi porhlaw an si. Farasi Simon nih a sawm i Judah phung ah khuallian, khual ṭha, ṭihzah awk tlakmi khual mi nih a ngeih tikah ti kut ke ṭawlnak hmaisabik kan pek hna lai. Pahnihnak ah an kuh hna lai, hnamh hna lai. A pathumnak ah chiti, olive chiti in thuh tawn hna lai. An ken ṭawl piak hna lai. Cucu Judah kha lio phung i khual ṭha an ngeih tikah inn ngeitu nih a khual cung i a tuah hngami a si. Judah mi cu khual a daw taktakmi an si. An hringtu an pa Abraham chan lio in vanmi hna an rak tlun lengmang caah vanmi hna Pathian fialmi hna nan donh sual hna lai tiah hlan hringsortu hna thisen ah khan khual dawtnak phung an rak i ngeih dih. Judah phung cun hi Simon Farasi mi pa hi a fel a palh bak. Dawtnak in a sawm mi si lo. Jesuh Khrih a lar tukmi tuukhal ṭha bik a ke khat kawl holh cun ngiatthlai duh menmen ah a sawmmi a si ti hi commentator cheukhat chimmi si ka zumh bak. Text background kan zoh cio tikah mah cucu an chim ciomi si. Cu sawmnak ah cun sawm ve bak lomi invitation card a dong lomi khuatlang nih zei ah an rel lo vi a caan a cu tik i hell mei ah mirum pa sinah concert tuah ding menmen i an khaukhih deuh cangmi nu kha si. Sihmanhsehlaw khuaruahhar a si. Tuten i ka va ton lo ahcun zeitik ah dah ka ton ti lai? Na hmai ah hin caan ṭha tampi a um tiah amah khan hla a ngah lo. Na hmai te ah khan Pathian nih a run chiah ta dakmi kha lak awk hngal loin lanhtak hrimhrim hlah. Amen. Alabasta bawm patling pakhat nih kum khat a ṭuan hlawhmi si tiah cheukhat commentator nih chim. A tam bak ko. Man fak taktakmi si. Ai ken i mitthli he Jesuh a mitthli in a ke a thlak i a sam in a hnawhpiak i alabasta bawm a ke i he a cur i a ṭap i Simon nih cun aa lungthli tein hi ka khualpa hi profet taktak a si ko ahcun misual nu khua chung i a tlum ti lomi homeless US holh cun inn ngei lo vakvai bak a si ko ti kha a hngalh lai i a cohlang bal lai lo. Sihmanhsehlaw Jesuh nih Farasi lungput cu thei dih kaw tuanbia pakhat a chim. Mi pahnih nih leiba an ngei i pakhat nih 50 a bat i pakhat nih 500 a bat. An cham kho veve lo i an batmi nih khan a ngaihthiam veve hna. Aho nih dah tam deuh a dawt hnga Simon na ruat maw? Ruat ka let tuah ti khi si. Tam deuh amba a bami nih dah a darat? Na chimmi a hmaan. Zohhmanh, na inn ka rak luh ah khan nang nih ti na ka pe lo. Anih nih cun a mitthli in ka ke a sam in a a a hnawh aa ngol lo. Nang nih ka lu chiti na thuh lo. Anih nih cun rimhmui in a ka cuh. Simon cu a thangkamhmi vialte a rawk dih. Zatlang theipi amah minu zong nih zatlang thei amah thei zapi thei sualpi ai ruat bak mi a si. Simon cu a lenglei a lang khomi dinnak thiannak phung ahcun arfi bang i khuatlang nih an zohmi amah van a kai lo ahcun ahodah a kai ti lai ti a ruah bakmi sihmanhsehlaw Jesuh Khrih kehram an phak tikah ding thiang ṭhai ai ruatmi Simon nih vancung pennak a tlolh. Vancung pennak hmuh tlak ah an ruah lomi nu nih pa ṭang chung a phan. Hallelujah. Cucaah Jesuh Khrih hi misual bik i ruahmi hna le ai ruatmi hna le miding bik i ai ruatmi hna ngihmiah chin equation a si. Fel ṭha ai timi zong Pathian hmaiah leiba nei sual man thihnak leiba ngei mi nakin sual khun in zangaba tambik aa ruatmi hna paoh nih Pathian ngaihthiamnak hi aa khat sihmanhsehlaw ngaihthiam tlak lo i sual bik i ai ruatmi paoh caah Pathian vel hi tam khun le sung khun in hngalh zungzal pei si cu. Cucaah ngaihthiamnak cu pakhat velngeihnak cu a lakin hmuhmi sihmanhsehlaw mi nih a nunnak tiang siang te i Bawipa caah a pek khawhmi hi velngeihnak man fak khun a si e Dietrich Bonhoeffer nih a chim. Velngeihnak man fak taktakmi a pem a fiangmi hna cu ti cu velngeihnak nih a tlaih hna i te Bawipa sinah hin an siningpi pumpeknak hi aho nih hnek kan hau lo. Chunglei velngeihnak thlarau nih khan pei a cawnpiak hna i Bawipa sinah a nungmi raithawinak bantukin pek in an um tawn cu. Bawi min thangṭha ko seh. A unau le panga zawn a ruat. Depression a ngei. Hell mei ah hin ti mah hmanh zeiti awk ṭha. A nungmi hna thlarau zawn ruahnak in an khah cu. Lamkaltu Paul nih a phun hawi hna caah a duh bikmi le a thlacam zungzalmi a lungtak tein Rom dal hra pakhat ah a phuan. Ka unau hna, ka phun hawi Israel mi hna ca i ka lungthin duhnak le an ca i Pathian sin i ka thlacamnak cu mah hi a si. Vawlei lei ah an ṭhancho i an fim i an thiam i an ngan a si lo. Khamhmi an si khawh nakhnga caah a si ti. Hallelujah. Judah mi hna cu biaknak minung an si. Asinain ti vawlei lei a dingmi paoh, a thiangmi paoh, a fel a ṭha kan timi paoh an piangthar naisai lo. Khamh an si lo. Dinfel thianhlimnak hi hrintharmi hna tuah awk zong a si lo. Nunphung culture hin ci hmuh a si. Hallelujah. Nunphung a si nain a ding i a felmi paoh hrin ṭhan an si lo. Dinnak le thiannak phung ahcun Nikodimo hi khuaruahhar bak a si. Asinain Jesuh hmai a phak tikah lamkam i chawnh awk ṭha lomi, chawnh duh lomi zuri sabah hna ca men lawngah tiah kan ruahmi hrin ṭhannak kha miding bik i ruahmi hna le ai ruatmi hna zong nih aa khat te i an rak herhmi a rak si ko ti kha Jesuh kehram lawngah a hngalh ve cu. Vawleicung minung tungcho i a kalmi paohpaoh, Adam hrinmi paohpaoh, minung ka si ve ko a timi paohpaoh nih aa khat bak i equally Kan herh bikmi cu thil dang a si lo, hrin ṭhan a si. Misual bik zong nih a herh i miding bik zong nih a herh bakmi a si. Cucaah kan minung sining pi hi cu Adam i kan i kenhmi kan sining pi hi cu Pathian nih remh a timh ti lomi si. Pathian nih remh a tim ti lo. Piangthar kho bak lomi si. Aa thar sek le zongah huam tiang le tlinh tiang lawng dah ti lo thar khomi phun a si lo. Pathian nawlngaihnak tang zongah a um kho lo. Pathian zong a lawmhter kho lo. Minung Adam in kan i thawhkehpimi lungput hi nu voikhat hrinnak i hrin kan sinak hi cu ti total loss bak a si. Motor accident i ai rawk tuk cangmi company zong nih workshop zong nih remh an timh ti lomi motor thlanmual i hlonh ding cangmi total loss bantuk khi si. Cucaah cun Adam hrinnak voikhat hrinnak hi cu dum chung i ei lo dingmi thingthei ei i nawlbuarnak ruangah khan total loss a si. Cucaah Pathian nih minung chuahkehpimi lungput le kan siningpi hi repair, upgrade, renew, refresh a tim ti lo. Renew le remh awk ṭhalo tiang in ai rawk dih cikcek tiah Pathian nih a kut a thlir i a lung a dongh cangmi si. Rak ka zul ta rih u. Jeremiah 17 pakua minung lungthin hi zeidang vialte nakin a zer bik damh khawh ti lo tiangin a zaw. Aho nih dah a hngalh khawh lai? Jeremiah ka hmangin Bawipa nih Adam i kan sining hlikhlek nai hmuh le kan i hmuh ning in si lo. Zeizong hmutu Pathian hmuh ning ah miṭha bik zong nih aa khat i kan ngeih ciomi, misual bik zong nih aa khat i kan ngeih ciomi, sihmanhsehlaw a langh ning belte cu mifim deuh le khuaruat kho cu dawh deuh in an langh khi si ko i mi thin buthut le ai sum kho lo deuhmi kha cu mau cang puan an puak a si ko i a hrut deuhmi nih tam deuh an langhter i a fim deuhmi nih tlawm deuh langhter kha si ko i a zei a si hmanh ah khan ti nannih nan pa khuachia pa khuachia fa nan si tiah khuachia company le factory i company pakhat chuak ṭhiam ṭhiam a si ko i a source a ram a chuahkehnak company kha tlu cangmi Adam sinin a si ko ti khi Pathian zohnak le hmuhnak a si caah nu hrinnak in Adam nan pa khuachia fa khuachia fa product hi kan i chuahpimi kan sining hi cu Pathian hmanh nih remh a timh ti lomi a si. Renew bu tim ti lo. Remh ti lo i vailam i fapa thih lio ah khan thah lawlaw i hnon lawlaw i a sual ve ṭhan kho ti lomi vancung lei hrinnak Thiang Thlarau. Ezekiel nih lungthin thar a kan pek hna lai i ka thlarau thar nan chungah ka khumh lai i nan thisa chungin lung bangin a hakmi nan lungthin kha kan lakpiak hna lai i tisa bang a nemi lungthin kan pek hna lai. Cuticun ka nawlbia ah hin kan nunter hna lai i nan sin i kan pekmi hna ka bia hna hi nan i cinken hna lai, nan i nunpi lai. Nunpi hi hrin ṭhan lomi nih i tim tuk hlah u, nan lung a dong lai. Nunpi hi nun hramthok a si lo, pek i hmuh hmasa a si. Amen. Zumtu nun cu nun hramdomhnak cu a lak i pekmi hmuh thiam phot a si. Pathian pekmi Khrih chung an pekmi laksawng char na thiam lo ahcun te a ca in nun nai palh lai. Pek chom na si ka si ti hi hngalh hau. Adam kha zarhteni ah Pathian nih a ser. A thaizing first day of his life walk. A voikhatnak Kawl holh i zi upau nun hram a domhnak kha ṭuan a si lo, din a si. Jesuh Khrih cu kan Sabbath bawi a si. Sabbath a sullam cu din a si. Sual phurrit vancung khua kainak ding ca i dinfelnak, thianhlimnak rianṭuan in nawlpi zulh i Pathian hmai dinfel i timhnak fel khawh ṭung lo, din khawh ṭung lo, nikhat i voi tampi van ah kai hell ah tlak lengmang. Sual phurrit chung i Jesuh Khrih ah i dinnak taktak hi Khrihfa nun hramdomnak a rak si ti hi tuzan a thawngṭha nih a kan theihtermi a si. Cucaah hrin ṭhan a hau. Hrin ṭhan a herh lomi tu mah eh ahohmanh kan um lo. Zeitindah hrin cu si kun ne lai? Rak ka zul ta rih u John dal khat relnak 12 Sihmanhsehlaw ahohmanh amah a cohlangtu hna cu Pathian fa ah i cannak nawl kha a pek hna. A min a zumtu hna cu mi zeihmanh zei bantuk miphun hmanh zei bantuk minung hmanh zei bantuk status a dirmi hmanh hi kei misual thiang kho lo caah fel kho lo caah a fel cia Khrih Jesuh hi ka din ka felnak le ka fimnak caah Pa Pathian nih ka ca i a lakin a ka pek bakmi a si ko tiah lungthin tak i a zum in a cohlangmi vialte hna sin ah kiptu a ngak lo i chikkhat te bakah Pathian fa i i cannak nawl a pek hna ti. Hallelujah. Adam ruangah mi vialte misual kan si tiah Paul nih Rom cakuat dal nga hlei nih a chimmi hi kei nih cun te ka hmuh ning keimah ka fil ning ah an nem tuk rih ka ti. Jesuh Khrih nih John dal riat 44 ah rak ka zul ta rih u nan nih nan pa khuachia fa nan si. Cucaah nan pa duhnak tuah nan duh. Nan pa cu a hramthawk te ah lainawng a si. Khuachia fa, rul fa timi le hna hi te zuri sava i a um min si lo cu. Biakinn chung khuasa lo, Bible theitu lawng, thlarau mi ai timi lo. Sihmanhsehlaw ti an herhmi zei a si an hngal bak lo. A fak taktakmi lungtum i cheh bantuk a si. An caah cun zuri sabah pawl hna dirhmun demen mi an chiahmi kha anmah a rak si ti kha an hong i piang vuai sinain chunglin hngal lo. Chim duhmi cu miding bik zong nih an herhmi cu hrin ṭhan a si. Jesuh Khrih nih hrin ṭhan ning how we can be born again zeitin dah mi cu a hrin ṭhan khawh lai? Nikodimo nih nupa chung i patling si hnung i va luh i chuah ṭhan cu a ti i ai chuahpimi a nu hrin thluak in hrin ṭhan van lei thil kha formula ai tuah hnik i a tuah kho hrimhrim lo. Zia Judah cawnpiaktu saya kha na si lo ma na theih lo ti khi si. Asinain Jesuh Khrih kan Bawipa nih fiang tein a biatak thaw a chuah hnawhmi Johan ṭialmi a kan cawnpiakmi cu ahohmanh amah a cohlangtu hna cu zeidah a pek hna? An sinah Pathian fa i i cannak nawl kha a pek hna. A min a zumtu hna cu zeiti cu hna cu zeidah si? Thisa hrin an si lo ve. Pumsa duhnak i hrin zong an si lo ve. Nu le pa i fonhnak zong in hrinmi an si lo ve. Pathian hrin an si a ti. Amen. Pathian kan Pathian Jehovah hi fahring Pathian a si. Nu lawng nih nan hring lo. Nu le nih fa nan hrin lai ah thlakua a tlangpi nan pawi ta, thlakua hngah ta a hau. Pathian nih fa a fale a kan hrin tikah thlakua thlariat a ngak lo. Atu bak na khatiningpi in aan khamh cangnak thawngṭha bia na zumhnak thawngin kan Bawipa Jesuh Khrih hi na bawi le na khamhtu in na lungthin in na cohlan ri bak khan thlakua hngah a hau lo na ṭhut hmun khan minute second chungin Pathian fa na cang kho. Hallelujah! Mah cu bak cu hei a si cu Nikodemo nih a rak hngalh khawh lomi cu aa cawnpiak lengmang i Baibal hlun thei taktak mi si kaw Nikodemo sinah Moses nih ramcar ah darrul a thlai i darrul a thlai bantuk khan mi fapa thlai a si lai. Darrul these ram a theih tukmi a si. Nihin na hmai i bia chim pengmi le na fuhmi pa hi nangmah ca lawng ah si lo vawlei mi vialte hna caah khan ramcar ah si loin luru tlang ah thlai a si lai. Darrul ramcar i thlaimi a zohtu paoh an dam bantuk khan mi vialte ca i thlai hnga dingmi na hmai i mi fapa hi Ka ca a si ti a zummi paoh nih zungzal nunnak an ngeih nakhnga a lung a piang vuaimai. Cu hna cu thisa i hrin si loin Pathian hrin an si. Kan Pathian cu fahring a si. Tuzan ah hin hrin na si lai si lo, na cohlan bak khan, na ṭhut hmun khan, na rak luh lei ah nan nih nan pa khuachu falu tin na lut a si kho men. Tuzan na kir tikah Pathian hrin hniang kir in kir cang law, khuachia khuasak in khua sa ti hlah law, Pathian hrin hniang um in um ko cang ti hi tuzan thawngṭha a si. Hindu le Buddhist zong nih hin hrin nolh, hrin ṭhan timi an zumh. Reincarnation an ti i asinain annih zumh ning le kannih biatak cawnpiaknak aa lo lo. Minung in minung ah i can hi annih caah a sang taktakmi si. Asinain cu bantuk i can ṭhan cu mizara nih an tlinh khawh lomi si tiah an i cawnpiak. Cu nak i a sang khunmi cu nirvana, nikban a si i um ti lo, lo dup a si. Zeitluk i ai zuammi hna zong a dongh tiangin an i zuam khawh lo si ahcun a sang bik minung ah an i cang lai, minung ah an chuak ṭhan lai. Minung in an tlin lo ah a dottu ah khuachia bo ah nat bo ah A pathumnak ah a niam bik saram. Khua pakhat i pastor ka ṭuannak hmun ah kan upa a nupi hi Kawl a si i a pupa cancer in a zaw i a thih lai hngak in zohmi a si. Sayapa zaangfah tein ka pu hi thawngṭha rak ka chimpiak hen a ti i eh ka ti ka kal i a ih te phei cun a holh kho duhsah tein cun a lung a fim tuk bia ngai kho. Bia ka hal i ai zuam tuk balmi a si ti kha ka fiang. Kha na rak dam lio nai zuammi vialte kha van fonh dih law atu ah hin thih kam te ah na dir ko cang i zei hi dah na dirhmun na si hnga van ka chim tuah ka ti. An ne sung ro nat bo ah ro phim ma bo he ta ye ka ti. Asiah nat bo ah cu te na duhmi si maw? Ngerhte hmanh lam lai phan le fikfa tha lai hmanh phan i fikfa seh hmanh i ti ni ngai a chemmi kha na va si kaw. Cutluk in nai zuammi le na thachuahmi vialte cu tuak van khawm dih law nat bo ah van si ding cu mah cucu nai tinmi si si hlah ka duh lomi si ding. Are! Zeidah na duh ne? A cuat ṭaya ka duh. A si ahcun na duh taktak maw ka ti duh taktak. A ṭha. Kan chimh la le zum bak ve mu ka ti. Zeitluk i zuam zong i vok maw ar maw ui maw ah i can nolh lengmang i nat zong i can nolh lengmang hau loin chikkhat na zum na cohlan bak he na duh bik min ding van nakin a sangmi vancung sui khuapi phak khawhnak hi na ih te phei in dok aw hmuh khawh a si ti Jesuh kong ka chim i ka zum ko cia hi ti i ta ka lawh hnga ma kha. Annih pawl hi cu ni ni li be ti zong ah meng nga ruk hrawng si peng i i te ka lawh. Ka sia cu hek bak mi si. Khi Rangoon hi na hnak hi kan umnak si. A ze ui an hei tam ding le an hei dawt hna ning le an zumhnak kha hrin nol cu si kaw mah hi hna pawl hi hlan ah minung an rak si i an tuahsermi nih a chit lo ruangah hi dirhmun a phanmi an si ti si i an dawt chuachuah na i ai ha ui biuh daw bak si te aw fikfa tam si ui ta ui ui co tam si an dawt na e ui molh ni le um hoi um hoi ko. Zeitluk i thin khi i zuam len zong i hrin ṭhan tikah ui le ar salam hna i hrin ṭhan hi an zumhmi si. Kannih cu minung a sual lengmangmi Adam i va luh ṭhan si lo. Pathian chul a simi Thiang Thlarau in zumhnak in thawngṭha bia hrin kan si. Zeitik hmanh ah a rawk kho ti lomi van sui khuapi roco ding i hrin kan si. Cucaah hrin ṭhan hi aw. Dawtmi u le nau hna, zeidang vialte nakin chungkhar tling te i kan i saherh bik dingmi a si. Nan fale hi an pumsa ri liang tiang lawng daw hna hlah u, an thlarau hi dawt awk hngalh ve hna u. Chungkhar kan tling sual lai lo ti hi phan bik si zungzal seh. Kan fale nih bil a kan pek piak. Rianṭuan an teima, an ṭhawng, an fel, zuan ding lo, a biapi lo. Cu nakin a biapi a ṭha taktak bikmi cu Johan nih ka fale biatak ah an um ti ka hngalh tluk in lawmhnak ngan ka ngei lo a ti. Biatak ah an i pehtlaih taktak lo ahcun te an ṭha cawk bal la lo. An lungthin kha chunglei in biatak nih a chak a barh lo i a sersiam hna lo ahcun na fale na veng cawk hna la lo. US hoi hna cu i ven khawh awk a si lo. Nu le pa nakin fale an fim deuh, an thiam deuh. Pathian Thiang Thlarau nu le pa nih kan phak khawhmi pin lei tiang a zul a dawi, a ho hmuh lo zong i a hmutu Pathian ṭih i vansan tik i nu le pa auh si lo ven ah van Pathian auh a hngalmi te le fai hring hna usih. Sianginn kai lai zongah hrin ṭhan ta hna seh. Hrin ṭhan lo i thiamsang si te hna hi te Pathian in ti hal a fawi ti lo. Pathian ah an ti hal hna seh. Mirum pa nih a unau panga ca i a duh bikmi kha zeidang a si ti lo. Sukriti nih tlangval pakhat fimthiam cawng ding in a sinah lamhla pi in bok luce in thil phur in hong phan i zidah na rak tuah lai ti na kong ka thei i ka bawipa na sinah fim cawn ka duh fim ka duh a ti a zo a zo a zo i ra tuang a ti Yihlawng kan tidil ah ra ne a ti i kun tuah law a ti ruah lo pi a hngawng ah ti chung ah nam ai hak pah cang ti khin a chuah ṭhan ti chung in na um lio ah khan zeidah na herh bik thli a ti a hmaan Cu bantukin zeidang vialte nakin fimnak hi ka herh bikmi a si tiah na hal bik, na ṭam bik tikah na fim te la ti tlunter an ti. Hrin ṭhan hi sui le ngun nakin kan chungkhur khar nih kan nupi nih kan pasal nih kan fale nih kan cingla nih zeidang vialte nakin kan ngeih hmasa bikmi a si tiah biapi bik i a chiami hna sinah Bawipa nih Allah in a pekmi nun a si. A hal taktak. Thlarau lei laksawng cu paiper i bei i hreitlung le namtong i hian i he thlan hi puak i he tiah thlawh i hmuh khawh phun a si lo. A hal i a ṭam taktak kan herh bik ko a timi hna sin i fawite a lakin pek present mi laksawng a si. Amen. A lak ning ai dang cu thachuai thlan a pi puak i burbuk tang i kun lengmang i he ti va au a si lo. A lak i pekmi laksawng a si ti hi laksawng hmuh na thiam ta a herh bikmi si. Ti a hal i ka pa Abraham an pe ti lo. Amah pumpak harsatnak solution a um ti lo i chance a um ti lo ti a theih tikah ka unau panga tal a ti. Vawlei kong a ruah tikah aa lungre a thei. Hell mei ah hin lung a fim tuk ee. Nan ruah bang a si lai lo. Hell mei ah hin lung a fim tuk dah kaw. An molmok lo ma hi zan mang chia mang cang hlan khan bantuk a si lo eh. A unau le panga hmailei kong a ruah tikah a unau panga nih le an ti cu hal hlah kaw a lungrethei a zual mei kangh si ti hal si lungrethei a si a fakmi vialte tling khit khit i an i pon an i hmuhtonnak hi hell dah kaw a si cu. A nau le pawl an lung a khong i Pathian nih an pastor te le an saya te hna an upa hna thawngṭha bia chimmi kha cu zei ah an rel lo ti kha a hngalh ko. An khua ah kutdawh lei i milang sar le milar zapi theihmi Lazaruh a thi bak ti an theihmi thawhter ṭhan i an sin i a va kal ahcun an lungtel a niam deuh lai i thih hnu tho ṭhanmi bia cu an ngaih duh deuh lai i an pianthar hrin ṭhan a fawi deuh lai ti khi khi tiang khin dah kaw mirum pa nih a nau le khamhmi an si khawh nakhnga hell mei kang lak chung cun program a suai cu revival meeting program hi a tuah ciammam i sihmanhsehlaw zei sullam a ngei ti lo. Abraham nih a thawhmi cu an sinah Moses le profet hna chiahpiak an si. Anmah bia hmanh an ngaih lo ahcun thih hnu a tho ṭhanmi zong zei an rel hlei lai lo ti. Vancung pennak in an luh khawh nakhnga ding caah lamkaltu pawl thawhter a herh a ti lo. Mithi cangmi hna kan sin i ṭhawring i rak kirter a herh a ti lo. Jesuh Khrih a pawi khawhnak hnga vanmi Gabriel nih Mary sin aa langh bantukin vanmi thiang thla a herh lo. Nan pawngkam te i zarhpari fate ni fate thawngṭha an chimtu hna Pathian chiti thuhmi kan sia le hna nih an chimmi bia te hi van sui khuapi phaknak caah Pathian nih official a si ko ti. Cucu tuzan kan phuan pengmi hi a si. Cucaah hell mei kong hi hell mei hi a um tak takmi a si caah hrin ṭhan a herh taktak ti hi kan theih chin lengmang a hau. Biatlang ka van kawm lai i subject dang kan kal lai. Dr. R.A. Torrey a cauk ram in um ko lai. Mapa hi Pathian minung fimthiam sang taktak mi pa a cauk pahnih khat te ka naih ve. A biachimmi cu Cathiam sang thawngṭha chimtu ka si tiah kaa ruat ve bak. A ruang a um. America University sang hlei sang taktakmi sianginn pahnih ah Greek holh specialist ka si. Degree sangpi pahnih zong ka ngei. German University zongah Germany University minthang pahnih ah degree sang pipi he tluang tein siang cacawng ai limmi ka si. Kum tampi chung cu English le German holh in ca ka ṭial i ka caṭialmi uk 30 in 40 hrawnghrang a si i holh phun tampi in lehmi milung Pathian nih thlennak caah a hman taktakmi si. Greek, Hebrew, German, Mirang holh phun li in Bible hi nifate ka rel peng. Study ka tuah peng. Asinain Cathiang nih a chimmi hell kong hi a di umnak in ka zumh dih. Bawipa a palh bal lomi kaa chung a si caah a ti bak. Zeiruangah dah mah hi a sinak hi a chim dih ti si ahcun hell kong te hna chim lengmang hi cacawng lomi thawngṭha chim mi vakvai sawsawh ah tung lung awng lomi chim menmi ah an ruah caah a si ti. Cucaah cun cathiam lo cawnnak zong a ngei lomi thawngṭha chimtu nih an chim menmi a si lo. Zungzal a fah khawh chung fakmi hell mei hi Pathian a ding tukmi le a thiang tukmi le a dik tukmi Pathian nih a sermi a si. A um taktakmi a si ko ti hi chim ka duh caah ka sinak tiang ka langhtermi si. Pathian minung thawngṭha chim minthang taktakmi Dr. Dixon nih pulpit tlang ah helmei kong tam deuh kan chim ahcun kan zatlang nun ah helmei a tlawm deuh lai a ti. Pulpit tlang i helmei kong chim ti lo, Satan le a khuachia vangtam hna kong chim ti lo hi Dr. Mary Rebecca Brown USA a si. Hi ka ka rak phak hlan ah a cauk volume pahnih ka rel dih. Prepare for Spiritual Warfare timi amah hi medical sibawi a si. Evangelist zong a si lo, pastor zong a si lo, missionary zong a si lo, asinain an chungkhur khar ah Khrihfa biatak te bakin ai hruaimi, Pathian a ṭihmi le hrintharmi sibawi thiamsang pakhat a si. Memorial Stone an timi hospital ah a sibawi a cawn dih hnu ah cozah nih internship in an chiahmi a si i cu sii-inn ah thlaruk chung thil sining a zoh tikah a khuaruah a har tuk i thlarau lei raldohnak hmun a rak si ti kha thlaruk hnu a fiang. Zeiruang ti ahcun USA ram ah Khrihfa ai ti ko na i A Christianity without Christ. Khrih ngeih ṭung lo i Khrihfa phung menmen i a um i Satan le a khuachia vangtam nih a chak an bar i an um hnawh i an kut ke an hmanmi satanic church member rak simi an tam tuk. Satan Khrihfabu member Satan nih a minung ah ai chiahmi mah thisen i aa ti thisen bak i Satan sin i raithawinak a tuah cangmi Satan hmai ah bia ai kam cangmi satanic member an rak tam tuk i mah cu hna nih an ngeihmi si in si dawh a si. Cu nih thih kung tlung thawngṭha chimnak in Satan sin i biakam i rai a thawi cangmi cheukhat an hrin ṭhan i an tonmi thil an chim tikah Satan le a mission board mem board meeting nih biakhiahnak an tuahmi an target cu Khrihfa biakinn paohpaoh ah pulpit paoh ah sual kong khamhnak kong hell mei kong a si khawh chung i chim ti lo ding in an ka phih hi si. A ruang cu Satan cu a zer tukmi a si. A um hmanh mi nih an zum lo hi a duh bikmi a si. A um ti an zum i a zian hngalh ahcun a mission a hlawhtling lai lo ti a hngalh caah. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, kan Bawipa Khrih Jesuh nih vanram a nuamh zianak nak hmanh hin hell kong tam deuh in a chim ti hi philh hlah usih. Hell kong hi biatak nih a phuan ningin ralṭha i kan phuan a si ahcun kan zatlang nun hi tampi Thiang Thlarau nih a remh lai. Amen. Bill Bright, CCC, Campus Crusade for Christ, co-founder Bill Bright nih tihin ai thawh ve i vawlei ah thla 42 hrawng rian a ṭuan chungah khan kan Bawipa Jesuh nih hell kong he pehtlai in voi 33 a chim. Voi thong tampi ralrinnak a pek hrimhrim hna lai. Baibal nih a ṭial thlu lomi tampi a um ko lai ti zong ka zumh chih. Baibal ah hell kong hrimhrim hi voi 167 theng bak a chim. Hi tluk zungzal caah a biapimi zei caah dah nihin ah kan pulpit hna ah hin theih a si ti lo? Hi ka khuaruah a har tukmi si. Keimah zong Pathian dawtnak le Khrih he i pehtlaihnak, vawlei ah a miaknak tampi ka chim zat hin hell kong ka rak chim lomi hi ka rak palh hrimhrim ko tiah kai ruat. Zeicahtiah kan thawngṭha chim dawtnak le a zaangfahnak kan chim a theitu hna nun ka hon zoh ṭhan tikah nganhmi tampi ka ngei ti kai hmuh caah hin a ti i amah cu kum 81 a si cang hi bia a ṭial lio ah hin. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, Pathian cu dawtnak, zaangfahnak, ṭhatnak, zeiti ka ei ka din zongah ka cungah thin a fual, a dik, a hrap khat lei sinak a si. Sihmanhsehlaw a hrap khat lei ah nai hlah lo sual ahcun a poi tuk lai. A dinnak, a thianhlimnak, a diknak, a sinak ruangah sual ngaihchih te hna, hell mei te hna a um ti hi phel bak ding a si lo. Vailamtah hi Pathian dawtnak le dinfel thianhlimnak an i tonnak hmun a si. Pathian hi dawtnak lawng siseh law ti dinnak si hlah seh law sual man thihnak timi hi a let bak lai. A kah i a chimmi phung a nawlbia hi a let dih lai a kan dawt tuk ahcun. Sihmanhsehlaw a kan dawt tuk ruangah sual man taksa thihnak men a si lo, zungzal hell mei tiang thihnak a si timi phung a tuahmi hi a let duh bak lomi hi dinnak Pathian a sinak a si. A kan dawt tuk ruangah miding Pathian ding thiang a sinak hi a thlau bak lo hi. Cucaah sual man thihnak phung hi a tuahtu amah nih tling khitkhet tein fapa ah a lim dih. Nang le kei sual ruangah kan thihnak ding hi a let lo nain a kan dawt tuk caah kan thi ai thi ding i sual man thihnak phung tlinter ding hin thih piak tu ahcun pei a kan dawt caah a fapa kan pek cu. Hallelujah. A fapa thih piaktu a kan pekmi nih dawtnak a sinak a langhter i kan thihnak ah kan thih piaknak nih dinnak nawlbuar bal lomi Pathian a sinak a langhter ve. Cucaah Khrih vailam thihnak hi Pathian dinnak le dawtnak an i tonnak khuaruahhar a si. Hallelujah! Voikhat cu biaceihtu fapa dawt hringhranmi nih traffic nawl a buar ciammam i a nawl buar a fak taktak i traffic police nih a tlaih. Zung ah an chuahpi tikah zung chung court biaceihtu cu a pa a si. A case upadi in an van zoh ciammam i thong thum cawi ding a si. A cawi lo ahcun thla thum thong thlak si. A pa nih a fapa a dawt hringhran ruangah khan ti ka fa hei a si cu tiah thong thum zong cawi piak lo, thong zong thlak lo i khati khan ngaithiam seh law dawt a dawt cu dawt bak dawtnak a si nain a dinnak thlau bak, a thiannak a thlau bak. Cucaah a fa a dawt zong thlau ṭung loin a dinnak miding nawlbuar bal lomi biaceihtu ṭha le dik a sinak zong thlau bak loin a fapa a chuahnak ding a luatnak lam pakhat ummi cu upadi nih nawlbia nih a khiah ning tein thong thum cawipiak kha si. Thong thum a cawipiak bak ah khan cun a fapa nih zeitluk in a pa nih a dawt a hngalh lai i a hngalh bak khan zeitluk in a pa hi miding a si zong hngalh chih lai cu. Kannih Kawlram ah cun lu hmuh zi tam tuk i taya upri masu mu yi ram ka si ko. Kan i dawtnak le kan i siaherhnak ah hin ti kan zatlang phung zong hi ani hi kan i tlang tohpi mi le ka rawl ei timi kan hmet lio i ti nga hring ka dawi pi mi a si ti ruang men ah khan a ding lomi tiang tiang khan lu hmu si in kan i ngaithiam viar le kan i siaherh tuk ah kan phung kan buar vial. Kan i ruahchanmi hi Bawipa nih a kan zaangfah i a kan pek te tikah hei ti ko usih thla pei kan cam cu. Tiah upri sumuzi kan kal lo i u le nau ser zawn ruahnak hi phungnak in kan cawi tik ram a rawk lai. Pathian i duh lo ma kha. Pathian cu misual a kan dawt ruang ah a kan zaangfah ruangah a thianhlimnak le a dinnak a hlo bal lo, a zuar bal lo. Dik tak kan bia cu. A fapa Jesuh Khrih hi a thiang kho lomi hna thiannak ca kan pek. A fapa Jesuh Khrih nih thiannak kan pek si lo. A fapa Jesuh Khrih hi na thiannak ah cohlan a si. A fapa Jesuh Khrih nih dinnak kan pek a si lo. Amah hrimhrim hi kan dinnak ca pekmi a si. A lakin pekmi kan si mi nih a cohlan duh lo i a hrin ṭhan lo ahcun dinnak Pathian a sinak nih a phi chuahmi cu mithi cu ruak cu zeitluk i kan i sian lo zongah inn ah fridge chungah chiah peng awk a ṭha lo. A chiahnak ding i timmi thlan ah chiah a si bantukin Pathian ca i thlarau lei a thimi miruak cu a chiahnak fimtawlnak zungzal hell ah a fim ko hna lai. Cu nih cun Pathian cu dinnak, thiannak bawi a si ti kha a langhter lai. Ahohmanh nih kutdong in an sawh kho lai lo. John Wesley nih ahohmanh hi ahohmanh nih velngeihnak hmuh lo ruangah hell ah an kal lai lo. Cucaah hell chungin Pathian a fair lo tiah kutdong an sawh kho fawn lai lo. Velngeihnak le zaangfahnak hi aa khat tein pekmi kan si i nihin tu zan thawngṭha bia ngai ding in na rat khawhnak zong hi ka ra ve ti hlah. Ra kho ding in duhnak thazaang tiang hmun ṭha an petu zong hi amah ai tumcopnak lawngte a si. Phorhlaw kho kan um lo. Hi tluk in a kan zaangfah. Zeidah ti thisen pakhat in miphun vialte kha a ser hna i Aten khuapi i Paul nih thawngṭha chim lio ah Aten mifim Greek mifim hna sin i thawngṭha chimnak ah khan hngal lo Pathian ca tiang khan biakṭheng an tuah a zoh tikah a lung a khuai tuk. Hi nan hngalh lo hngalh nan duh tukmi pa nan Pathian Pathian kong hi pei he a chuk a cho i Macedonia ram ah he tiah Akhai ram ah, Galatia ram ah, Italy ram ah he ka vahpi tawnmi cu si cu tiah Khrih kong a chimh hna nak ah khan zeitindah a ti? Hi nan hngal lomi Pathian hi pei zeizong sertu Pathian van le vawlei bawi bik cu si cu amah cu hi bantuk kut in sermi ah a um lo dah kaw nan chung i um a duh zungzal mi a si. Amah nih miphun vialte hi mipa pakhat Adam tinak a si. Mipa pakhat chungin a kan ser i kan umnak ramri cio a kan khiahpiak rili a ramri a ser dih. Zeizong vialte caan a pek hna. Zeizong vialte kha a ti nunnak thaw a ṭhami vialte kha a pek hna. Cuti a pekmi cu mi nih Pathian kha an dah an hriah lengmang i an hmuh phum nakhnga Amah thawngin kan nung, kan cawl, kan cang. Amen. Amah thawng loin nun khawh a si lo, cawlcangh khawh a si lo, um khawh a si lo. An dah an hriah nakhnga an kawl. Nannih kannih cu ti kan dah kan hriah hau loin amah nih a kan dah hriah lengmang. Kan din ei pah zong in a kan dum lengmang. Khat lei kal ah kan saya te nih khat lei kan upa hna nih kan nu kan pa nih Sunday school nih thawngṭha bia he tiah lai lei ti hna kan ti kha khan hot kha khan hot Mizo ah cun cang nam an ti cang nam sakhi kha sa kha he khat lei in van hot khan hot si ko lo ma holi pa siang pa ko ti khan hot bantuk hin khat lei in khe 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 ti khat lei khe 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 kan ti Hlan lio tang rian vui bala ka rak kai lio ah cawng sin puai kan hot le a nom kho ning cang cu a khuaruahhar a si a hot ciammam he an rak bon rak kah hna i saza he sakhi he ngal he kha bantuk khan pei Pathian nih he velngeihnak chan ah ai khawm duh lomi zong zeimaw ti tal in a lamkip in he thawngṭha in Bawipa nih khan hot in a kan hot na dah na pur na hriah na kawl a hau lo a dawi bak in an dawi hi ti bu e hitin si peng ahcun ti a fair taktakmi Pathian nih hell mei an tlak hi an i rem tuk leipuai pek ding si an i rem tuk Cu tluk cun dah kaw Bawipa dawtnak hi khuaruahhar a si. Cucaah kan Pathian cu a ding taktakmi, a thiang taktakmi, a fair taktakmi, a palh ve bal lomi dawtnak Pathian a si. Hi thawngṭha hi biatak tein aupi ding a si. Hell kong hi fakpi in kan chim a si ahcun Bawipa ti a halmi tampi an um lai. Mah hihi tuzan i biatlang biahmaiṭhi a si mah khakha. Biahmaiṭhi lawng si rih. Kan Bible ah hin thihnak phun li a um. Mah hi thihnak phun li ah kan biatlang tarmi nih ai kenhmi pakhat lawng kan chim cang lai. Cu phun li cu tihin a si. Pakhatnak ah taksa thihnak si. Cu taksa thihnak cu Khrih nih ai hngilh a ti. Kha vial khan si ko seh. Pahnihnak ah thlarau lei thihnak a si. Thlarau thihnak a si lo. Hihi mi nih fawi tuk in an chim tawn i thlarau thi kho lo. A thi kho lo zia zahan ah kan chim cang. Thlarau lei thihnak a si. Cu thlarau lei thih cu nung na i fim ngai na i tuah kho ngai active ngai ṭung i chunglei thih Jesuh zong nih thlarau lei thihnak a um a chim. Mi pakhat sinah rak ka zul a ti. Bawipa ka pa ka va vui ta lai zaangfah tein permit ka pe ta a ti i Jesuh nih mithi nih anmah mithi cu va vui ko hna ngat seh. Jesuh kan Bawipa ka hrimhrim in nung na i thi an um a chim bak. Mithi nih taksa thi si lo, anmah mithi timi cu pumsa thimi. Khrih he aa pehtlai lomi. Hi thei hi nan ei lai lo, na ei lai lo, na ei bakin na ei ni ah na thi lai a rak timi. An ei bak i an thihnak lenglei mi nih hmuh awk pakhat hmanh a um lo. Asinain Pathian he an i pehtlaih ti lonak thlarau lei dirhmun sual nih a uk cangmi Satan nih a ṭham cangmi hna hrin ṭhan lomi hna kong chimnak a rak si. Hi zong khavial khan za rih seh. Fapa tlau pa a pa nih a rak kir lio ah khan celebration lawmhnak ni ah ai lawmh tuknak a thanhnak ah khan hi ka fapa hi a thi i atu a nung ṭhan, ka fapa hi a tlau i ka hmuh cang, rak ka lawmhpi u law. A fapa kha thi taktak seh law pa in a phan kho lai maw? Phan kho hlah. Thlarau holh a si ma kha. A fapa kha pumsa in a thi naisai lo. A pa hmuh ti lonak, a pa lawmh lonak, a pa he i pehtlai ti lo ve. Lam hlatpi nuamhnak i khua a sak i sual muihnak nih a ukmi dirhmun kha a fapa thlarau lei a thihnak kong a chimnak si. Khrih he ahohmanh aa pehtlai lo i hrin ṭhanmi hrin ṭhan lomi paohpaoh cu innpa chakthlang hmuhnak ah na si lo fei. Pa Pathian hmuhnak ah cun nung na thi an si. Lamkaltu Paul nih Timote sinah nu hna umtuning kong a cawnpiaknak ah kuat khat Timote dal nga paruk ah nuhmei amah nuamhnak rumro i a pum aa pemi cu a nun lio ah a thi a ti. Nung na nai thih hi van holh a si. Tuzan zongah hika na pum cu na ṭhu ko nain aw chunglei hrin na si na fian lo si ahcun nung na thi na si. Zeitluk in na fim na thiam na san na fel zongah fel ngai thi na si ko lai. Bible ah hin a um. Efesa khuami hna nih an rak thih an i hngal ve lo. Na thih thlarau lei kan thih zong i chimhchom kan hau. Thawngṭha bia i zeipaoh i chimh lengmang kan hau. Cucaah cun dahkaw Israel mi hna sinah Bawipa kan Pathian nih Hosea dal li paruk ah ka mi hna nih hngalhnak an bau caah an rawk a ti. Mah hi amah amah kanmah thawngṭha bia i hngalhnak hi mi nih a bau a si ahcun Efesa cakuat dal li 17 ah Paul nih tihin a ti. Jentail mi hna bang khan um ve len hlah u. Jentail mi hna ah khan hngalhnak a um lo. Pathian hngalhnak a um lo caah Pathian nunnak in an i ṭhen i an duhning paoh i um dingin an i pumpe ti. Jentail mi hna kha Judah mi nak nakin an sual khun ruangah Pathian nunnak in ṭhen an si hlei lo, hngalhnak an bau ruangah a si. Mah hi hngalhnak hi mi nih a bau ko ahcun te a sir te ah um ve ko i ruah ko le pek lo i zungzal in lanh a fawi te. Cucaah cun dah kaw hihi Pathian biatak nih a kan theihter duh tak takmi a si cu. A pathumnak i thihnak cu zungzal thihnak a si. Mah hi thihnak pali lakah a upa bikmi le ṭih a nung bikmi le asinain ruah hram a tong lo bikmi cu thlarau lei thihnak a si. Kan dawtmi le hna an ruak cung i ṭah cu kan hngalh. Asinain thlarau lei an ruak cung i ṭahpiak awk le mitthli tlak awk le rawl ul a chuah man ah ul awk a hngal lomi kan tampi. Cucaah cun Jesuh nih vailam cungin maw Jerusalem nu hna ka ṭah hlah u, nanmah le nan fale ca tu ah khan ṭap ko u. Ruak cung lawng i ṭah hngal hlah u. Nihin ni ah kan fale biachim hoiher le umtu le an duhmi thil zoh ah hin thlarau lei a thimi thirim nan nam maw? Zoh bak ding. Zei nih dah a uk hna? Cyclone le tornado lihnin a chuak lai ti thawngthanh ruang i cu thil taksa tiang thlanmual tiang a phakpi tu thil ṭihnung hmanh in i thiar filim evacuate zaam awk kan hngalh. Zungzal meitili zungzal hell mei a um i ralring u ti ahcun a hrilh awk hngal hoi lo. Theinak hna a ngeimi nih thei u sih. Amen. A biapi tu. Zungzal thihnak cu hrin ṭhannak in hrial khawh a si. Mah cucu eternal death a si i Biathlam dal 20 relnak 14 15 ah cuticun thihnak le mithi khua cu meiteli ahcun an hlonh hna. A min ah cucu a ti, thih voi hnihnak a si a ti. Zungzal Gehenna meitili chung i thlak hi kan Bawipa Jesuh Khrih holh cun thih voi hnihnak a si. Ṭih a nung taktak. Cuka ah cun a ti, nunnak cauk chungah an min an zoh i a um lo, ai ṭial lomi paohpaoh kha an hlonh hna. Nunnak cauk chung i hrin ṭhannak in kan min ai ṭialmi hi khuachia ṭhawl khawhnak in van ah lawmhnak a tam deuh. Amen. Thlarau Thianghlim gift khuachia ṭhawl khawhnak, thawng ra chim khawhnak, healing power neih khawhnak laksawng vialte nakin vanmi nih an la lawmhnak bik cu misual pakhat a lung ai thlen i nunnak cauk chung i a min ṭial hi a si. Zeiruang ah dah kan chim khawh? Jesuh zultu hna an rianṭuannak report Khrih sin an pek lio ah khan Bawipa nih cun an kal hlan ah ṭhawnnak a pek hna. Cu ṭhawnnak thawng cun khuachia pawl nih an nawl an ngaih i sitama pawl nih doi ei thiam pawl nih an ṭhawl khawh lo le an dam khawh lomi pawl kha Jesuh Khrih Nazareth Jesuh Khrih min in nawl an pek i khuachia an chuak thluahmah. An i lawm tuk, an i lunghmuih tuk. Bawipa sin an phak tikah Bawipa, na min in khuachia kan ṭhawl i khuachia pawl nih dah kaw kan nawl an ngaih cu. Jesuh Bawipa zong nih lawmh ngai ding an ruah. Nain Jesuh nih thawhmi hna cu khuachia vangtam hna nih nan nawl an ngaih ruangah i lawm lo, vancung nunnak cauk i nan min ṭial si ruangah i lawm deuh a ti. Khuachia ṭhawl khawhnak, khuachia ṭhawl khawhnak le healing power le thil mak khuaruahhar tuah khawhnak vialte hna tu lio ah um hna seh law zeidang nakin kan but dingmi an si. Asinain kan Pathian le a vancungmi hna nih an i lawmhnak bik cu khuachia ṭhawl khawhnak power a si lo. Eden sual ṭhawnnak ruang i zungzal Gehenna i a kal dingmi hna an luat i van pa ṭang chung i min ṭil an simi ah hin a si. Hallelujah! Pathian le vancungmi hna an i lawmhnak, misual lungngai thlen i an min nunnak cauk i ṭial a simi hi nu le pa le chungkhar le Khrihfabu nih zeidang vialte nakin kan buaipi a si ahcun nan cungah Pathian le a vancungmi an i lawm lai. ICBC zong nih mah hi vancungmi mission board nih biapi bik i an i chiahmi hi zeidang nakin kan i hmaithlak a si ahcun Pathian le vancungmi lawmhmi Khrihfabu nung nan si lai. Biakinn nan khat lai, hlasak a nuam lai, Thiang Thlarau nih an hruai hna lai. Hallelujah. Zeidang vialte nakin biapi bikmi si. Mi nih pumsa a nun lio i hrin ṭhannak in a hrial awk a hngalh lo a cicet ahcun zungzal nannih a ti a kehlei mi hna Matthai dal 25 relnak 43 ah a kehlei mi hna sinah tuu le meheh a ṭhennak ah khan meheh miphun sinah nannih chiatserhmi hna khuachia le a vangtam hna ca i timhmi hell ah khan kal ko u. A palinak cu minung hlun thihnak hi a si. Minung hlun thihnak hi Bible ah piang tein a kan cawnpiakmi a si. Mah hi minung hlun hi hlun te ah min pek a sinak a ruang cu hrin ṭhan cangmi hna cu midang mithar fapa thlarau kha kan chungah hin pek a si caah a thar ruangah khan a hluntu a si. Cucaah a hrin ṭhan lomi nih minung hlun an ngei lo. A ruang cu a thar an ngeih lo caah. Zumtu chungah hin ai ralchanhmi miphun phun hnih an um. Nikum zongah kan chim cang. Lenglei ral vialte misuar khaini kuak le lenglei thurhhnawmhnak vialte kha zapi nih a do awk kan hngalh. Cu ral vialte kan tei cikcek cang hna hnu zongah cu nak i fih a nung khunmi ral chunglei ah an um ko ti hi hrin ṭhanmi nih cun an hngalh zeicahtiah biatak nih a cawnpiak hna. Amen. Hi kan minung hlun sining hi a hrin ṭhan kho ve lomi zia a si. Aipi le aite a ngei pengmi zia a si. Aipi le aite na inn ah hi na innpa le midang khi va puh tuk hna hlah. Aa khat te i kan ngeih ciomi a si. Rul bantukin voi thong tampi hi a vun i hlip i thleng lengmang hmanh sehlaw zeitik hmanh ah a zia ṭhin bal lomi sinak phunkhat a si. Zei duhnak lei ah cun zeikip duh. Rum zong duh, thiam zong duh, san zong duh, fel zong duh, dawh zong duh, hlasak thiam zong duh, thil makruar tuah zong duh. Zeikip duh lo zong a nei taktak lem lomi sining a si. Pathian lei ah si loin sualnak lei he pehtlai cun zeitik hmanh ah a active pengmi tan laih bantuk a si i amah phun hawi simi paoh paoh fawite i a hip khomi sining phunkhat a si. Mah hi minung hlun hi zeitik caan paoh ah mi hnahnok a si zungzalmi a si. Ahote hmanh in hnahnawh pu ding a si lo. Mi hnahnok hi kanmah chung cio ah a um ti kan hngalhmi hi biatak a si. Mah cucu Pathian nih remh, repair, serthar a tim ti lo. Repair le serthar si loin a sining pi in Khrih vailamtahnak ah khan thah cangmi si. A hnon cangmi a si ti hi nangmah feel ning le ruah ning in a si lo. A duh ning tein a kan thah piak in a thi cang ti a kan thanhtu Pathian ruah ning ah a si. Mah cucu na sinak ka sinak a si ti kha hika ah kan cawk lai. Zaangfah tein rak ka zul ta rih u. Hei hihi thei hna u sih. Sual pum cu hloh a si khawh nakhnga le sual sal kan si ti lo nakhnga Kan minung hlun cu Khrih sinah khan khenhchih a si cang. Kan minung hlun nu hrinnak in kan chuahkehpimi sining hlun kha Cathiang nih Khrih sinah vailam i rak khen lio ah khan thah a si cang ti kha a kan theihter. Sual pum cu hloh a si khawh nakhnga le sual sal kan si lengmang ṭhan ti lo nakhnga kan pum le kan khuaruahnak a duh paoh i a chak a bar i a uk tawntu kan pum kan sining a driver tu a drive zungzal tu kan minung hlun hmasa kha Pathian nih zeitindah treatment a pek? Vailam tahnak ah khan a thah bak a ti. Cucaah cun kanmah lei kap ah anmah an khua caan chuah rak chuak tawn hna hmanh sehlaw Pathian lei kam ah cun thah cangmi si ti. Cucaah cu minung hlun cu nihin ni ah hin thah cangmi si ti hi kan i kirpi dingmi si. A thi cangmi si. Thah cangmi si. Hi kan minung hlun sining mi hnahnok tukmi kanmah a kan thurtertu sining hi Pathian nih tharchuah le reform a tim lo kan ti cang a thah bakin vailam ah a thah i a donghter cangmi a si. Cucaah cun mithi ah phuan cangmi a si. Samson nih biahleng a tuah. Thih hi minung hlun thih hi hrin ṭhanmi nih kan fian lo si ahcun thah cangmi mithi rim a nammi nih hin a kan hnuh lengmang lai i zumtu hna nun zoh dawh loin a chiah khawh. Cu kan minung hlun cu thah cang a si ti kan i tlunpi dingmi hi biatak a si. Samson nih Timnah khua i ngaknu a lennak ah khan chiandeih a thah, a hlawnh. A va kal ṭhan tikah cu chiandeih cu a ruh lawng a rak si i cu chiandeih ruh chungah cun khuai nih bu an ser i a tizu zong a lak i ei. Filistin upa hna sinah biahleng a chuah. A biahleng chuahmi kha nan hngalh lo a si ahcun puan ṭhami 30 pek na ka pek lai ti. A biahleng cu an chuahmi cu eitu chungin ei awk a chuak i a ṭhawngmi chungin a thlummi a chuak. Zeidah a si ti? Nithum chung bak an i ruat i an thei bak lo i lungdongh hnu ah a ngaknu Delilah sinah khan an hal tikah zaangfah a theihter hna. Eitu chungin ei awk a chuak i a ṭhawngmi chungin a thlummi a chuak ti sullam cu chiandeih kha a si, khuaitizu kha a si. Chiandeih kha a thih phot lo ah khan cun zeiti hmanh in khuai nih bu an ser lai lo. Bu an ser lo a si ahcun a thlummi chuak kho lai lo. Cucaah chiandeih kha a thih ta, zeihmanh ti kho lo i a ruak i thih ta. Kan minung hlun sining cu chiandeih bantuk i seh a hmangmi, ei a hmangmi, cakei bantuk a si. Mah cucu Calvary vailam cungah khan kan Bawipa Khrih thi rual khan thah a si cang. Minung hlun thihnak ai fiangmi paoh chungah a thlum taktakmi chiandeih ruh si ṭung lomi mithar Khrih thlum-alnak hi an sinin a chuak lai. Bawi min thangṭha ko seh. Cu thihnak cu Rom chungah tihin chim ṭhan a si. Zaangfah ten rak ka zul ta rih u. Zeidah kan chim kun lai? Zaangfahnak kha a tam khawh nakhnga sual ah kan nung peng lai maw? Nung peng naisai hlah. Sual i a thi cangmi kannih cu zeitindah cu ka ahcun kan nun khawh ti lai? Asiloah Khrih Jesuh i baptism i kannih hi a thihnak ah baptis kan si ti kha nan hngal lo maw? Cucaah a thihnak ah baptis kan sinak thawngin a sinah vui kan si. Pa sunparnak nih Khrih cu thihnak in a thawhter bangin kannih zong nun thar in kan nung ve lai. A bia thlawh a chuahtu a min thang ṭha ko seh. Mah hi kan minung hlun ti awk a ṭha lomi le a thiang kho taktak lomi le sual le palh dah ti lo tlinh taktak a ngei lomi kan minung hlun sining a voi hnihnak lamdang i Pathian i treatment a pek ning cu vailam cung i Khrih thihnak ah khan baptisma a pek a ti a baptis a ti a phum a ti. Hika ah Baptist Khrihfabu a lang ko hi hi. Nan min ṭhat ṭhat he hin nan min a ṭhat ning khuaruahhar a si. Baptist timi cu phum a si. Baptisma pek a si. Bible ah hin baptisma phunli a um. A phun khatnak cu tipil ti chung i tipil in a si. A phun hnihnak cu Khrih thihnak chung i phum a si. A phun thumnak cu amah kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim a inmi baptisma. Luke dal 12 50 ah van in vawlei i mei thlak dingah ka ra. Atu ah hin kang hluahmah seh ti ka va duh dah. Sihmanhsehlaw baptisma tipil in ding ka ngei. Mah cu a phak hlan paoh cu ka awlok a va chong hringhran dah. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih tipil baptisma a inmi kha cu vailamtahnak i misual kan ca i a tem innak le thihnak ding kha a si. Mah cucu baptisma phun khat a si. Baptisma a pakhatnak cu water baptism, tipil innak a si. Cu tipil innak cu chunglei thlarau tipil innak, Khrih thihnak hi phum kan si tipil innak lenglei hmelchunhnak a si. A biapi bikmi cu tipil in hmasa nak nakin a biapi bikmi cu Khrih vailamtahnak ah nang le kei hi phum baptis kan si cang ti hngalh hi si. Hallelujah! Ti lawng i pil hngalh i Khrih thihnak i phum kan si kan hngalh lo a si ahcun baptis taktak kan si rih lo tinak a si. Chunglei Thiang Thlarau tipil innak, Khrih thihnak chung i tipil phum kan sinak, zeidang vialte nak hi biapi bik in number one kan chiah dingmi hi a biapi taktak mi si. Mah cu hnu ah tipil innak cu lenglei hmelchunhnak kan tuah ding hrimhrim a si. A biapi bikmi cu tuzan ah nang le kei hi kan Bawipa Khrih thihnak chungah khan hnim le phum kan si. Hnim i phum cangmi vialte hi a thawhṭhannak ah khan kannih hi hrawmh kan si cang. Hallelujah. Cucaah cun Minung hlun Pathian nih a tawlrel ning hi khuaruahhar bak a si. A phum bak in phum a si. Thah cangmi hna cu phum a si. Tipil lawng nan hngal i Khrih thihnak chung i phum thlarau baptisma a biapi bikmi kan nganh sual cicet ahcun a poi tuk lai. Kan min ṭhat ṭhat he hin kan min hi pu dih hna u sih law Khrih Jesuh chung i thihnak ah khan kan zapi te hin baptis kan si cang timi hi Calvary thawngṭha a si. Hallelujah! Vawleicung Khrihfabu vialte hi Khrih chungah baptis bu kan si dih hau. A va biapi hringhran dah. Rak ka zul ta rih zaangfah tein Rom dal ruk relnak pasarih ahohmanh a thimi cu sualnak chungin a luat cang. Amen. Sual nawlngeihnak chung i luatnak hi rawl ulh a si lo. Thiannak a si lo. I sum a si lo. Dinnak tuah a si lo. Thih a si. Na thih nai fian lo ahcun na va ulh len ko zongah rawl ulh kan ka do lo kan ulh ding bak a si. A biapi deuhmi cu vailam cung i kan minung sining hi thah i Khrih sin i phum cang thi cang kan sinak na nganh lai ti ka phan caah a si. Na thinlung ka thinlung sining pi hi aw a ul awk na hngalh lo a si ahcun nu cheu khat rawl ul le bang cu thlarau satik hi man tlunpi cia mi ai ha an pasal ali an ul hlan an ngaih khawh ning cu khuaruahhar a si. Um le bel le kheng le bel an zoh ah an sia vang ingpuang thlarau in tlunpi ciammam i an ul hlan an ngai kho tuk. Khua pakhat crusade camping ah an ka auh i khua lei ah ka va phak hlan ah Khrihfabu pakhat crusade an rak ngei i A donghnak nih an misuar khaini kuak tikor vialte kha thlan ah kan co lai kan phum lai ti a si. An lung a tho tuk hringhran i lai lei cu thlakhat caan ai chi a si ci te hna kha. An rak i lak an i chia ziarmi zong kha thlakhat dai hrawnghrang an rak lak dih i an vui taktak thlacamnak ten phum dih. Dawr cu um ti hlah kaw a thaizing kip tu ni thum hrawng a si cun an i celh ti lo i a thli te in a ho i sawm le theihter an duh fawn ṭung lo i a thli tein a vaite hui an i ken i pakhat te an lak lengmang i mah cu kong cu an ka chimh i ka capo hna i Jesuh Bawipa pei nan lawh ngai hi ka ti. Nan kuak le nan mitsur le nan khai dih kha nan phum in thumnak ah pei a thawh ve hi. Kan Bawipa Khrih hei ti ruah mi ne. An mitsur khai ni le kuak cu an phum ko nain aw kuak lo i um kho lo mi pa vai lam ah Khrih chung thihnak i baptis an rak hngal lo cu. Kuak lo i um kho lomi, tikor lo i a tlei lomi kha pei an phum chih lo cu. Cucaah cun sualnak minung leng sual si lo, leng sual lawng a si lo, chung sual chung i luatnak cu thih i fian a si. Amen. Keimah zong hi Pastor ka ṭuan ka thla thum hrawnghrang tiang a thli tein ka zu peng. Thiang Thlarau nih a ka cawnpiak i a ruang cu thlarau lei ah mentor le guide zong cu kan ngei lo i kan thawngṭha chimtu cheukhat nih khan le hiti ti bu rumro Nun thiannak lei ah tihal le cawnpiaknak mentor kan rak ngei lo i sual ah hin kan rak ruat rih. Asinain ti Pathian hrinmi hna cu anmah hnawmtam a ummi hi ti Anmah si loin an chung i anmah a zohkhenhtu an hringtu thlarau nih khan a rempiak ti hna lo le tansinzi tuah peng hna cu nu le pa nih kan dawtmi kan fale an hnap an, an hnap a chuah tikah kan siarem bal lo. Kan fale nih siarem lo an hngal lo nain nu le pa nih kan sia a rem ti lo i hnap pe kan hnawh hna cu. Bel nang an i thuh tikah an i neh tikah cirh an kai tikah kan zoh sawhsawh bal hna lo, kan hnawhpiak hna. Vailamtahnak khuaruahhar Pathian zaangfah ṭhawnnak dispensation hlan ah Noah chan lio i vawlei misual hna kha an hnap lawng si loin a hnap a ngeitu a minung tiang khan Pathian nih a thinhunnak tilet le mei in a rak hnawh hna le an rak celh lo. Cucaah Pathian nih Noah chan ah ti in ka thinhunnak in mi minung ka hrim ti lai lo a ti. Facang chiahnak ruk chung i zu a tam tuk ruangah a facang ruk tiang i khangh chih kha hlan lio biakam hlun design deuh a si. Tuchan ahcun biakam thar ahcun kan chung i a ummi hnawmtam chungin kan minung kanmah taktak thlarau i hrinmi hi Pathian nih a then a thiam cu. Hallelujah. Hnawm a um tikah a thenhpiaktu hi hrinmi nih a ngeih cu. Serem ngai ka zukmi kha ka zu ngam ti lo. Ka thlah kho fawn ṭung lo le a ka hngaltu hna ka Khrihfabu hna hmai ah ka zu ngam ti lo le kuak zuk duh tuk ah hin ti lakphak dawr zapi umnak lakphak dawr man ah ka ṭhu ngam lo. Khi a hong phak khawh lo nak innping sapang ah khin milai pastor pi a thli te ui fir bang va hrut lengmang a hau. Voikhat cu Thiang Thlarau nih a hon ka tong ciammam kan i ngaizah khawh ning cu ka zuk cuahmah lio ah cun ka chung bak hi lungrin awk ṭhalo bak hi a hong langmi cu a hong chuakmi cu na minung hawi hna na Khrihfabu hna hmai hmanh ah na zuk ngam lomi kha na ra riangmang le hi ka ah hin khu hluahmah in na ka zuk hnawh ti bak khi si. A za ve Bawipa u a ho minung hawi um lo hmanh ah hin ti Pathian minung hna cu ningzak taktak in um khawh si. Mah cu hnu cun pei kuak bawm le sikret hna cu an ṭilh vuahmah ko cu. Serem lo bu i zuk cu ti a ṭha lo ti hngal ko na bu i zuk cu. Zoologist pawl nih an ti le ti sartlam hi sa a seh lai poah ah hin a mitthli ai thlak tawn ti si. A seh dingmi pawl a zaang an fak kho tuk nain mitthli tla ruang bang pin thaw ngai in a ei ko nan ti. A ṭha lo ee, thei ko na vui ti. A ze bawipa tu ten ze kai thiam ko ri ne aw ti lengmang e. Lenglei le chunglei sual a dang mi nai zum tu ti char tlam an si cu. Asinain ti hihi ka lam a si lo ti chunglei nih a cawnpiakmi hna cu ti Bawipa thawngin an tei lengmang. Hallelujah! A kan pekmi Thiang Thlarau hi kuak le misur khai nih ti kurte pawl hna nih an chei bak lomi si. Abundant life nun tampi an ngeih khawh nakhnga ka ra a timi hi nun tampi hi inn a herh caan i inn khawhnak a si. I sum a herh caan i i sum khawhnak nun a si. Tuah tawnmi ngol a haumi Khrih thawngin ngol khawhnak. Kam seh bu zong i mertak a haumi mertak ruangmang khawhnak nun thil ti kho a si. Hallelujah. Hi zong hi tampi cawn ding um. Kuak le misur khaini te hna hi ti Thlarau Thianghlim nih an cawnpiak hna seh. Saltang kan um maw? Sual a si. Sual ah na ruah lo paoh chung cu an uk lai. An uk lai. Zeiruangah kan ti si ahcun zumhnak in tuahmi a si lomi paoh cu Rom 14 23 bak khan tlaih in a si sual a si. Jeim dal li 17 ah a ho paoh thil ṭha tuah awk hngal ko lai a tuah lo ahcun a caah sual a si. Zumhnak cu khoika in dah a rat? Biatak in a rami si. Biatak in a rami si lo. A ngaingai ti ahcun rithainak vialte he an i khat dih. Zu he, bing he, marijuana he an i khat dih. Ṭawan kuai lawng te an si. A din deuh, an rianṭuan ning a rang le rang lo deuh kha si ko. A ngaingai ti ahcun an rak i chuahkehnak hi nu zawi zawi khat cio an si. Cucaah cun hi hna hi Khrih nih a hon i thawhpimi sining an si lo. Titsa hiarnak in a chuakmi. Mah vialte chung zong hin Pathian biatak ah ai ciami hna cu Thiang Thlarau nih a thenhpiak bak hna lai. Amen. Cucaah vailam cungah khenh cangmi, thah cangmi kan si ti hi Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. A donghnak bik ah zaangfah tein rak ka zul ta rih u. Peter cakuat pakhatnak dal hnih 24 sualnak ah kan thi i dinnak ah kan nun khawh nakhnga a taksa hrimhrim in thing cungah kan sualnak kha a phorh i an tuknak hma in nan dam cang. Pathian rel ning ah cun nihin kan dirhmun cu sualnak lei ah a thi cang i dinnak lei ah a caah nunter cangmi kan si. Sualnak lei ah sual he ai ṭhen cang i dinnak lei amah sunparnak caah nunter cangmi kan si hi kan dirhmun tak tak a si. Cucu tuzan thawngṭha a si. Kuak a ram taktakmi zu lo um kho lomi khi a thih a si ahcun a ruak cungah khan a dam lio i a duhmi vialte kha chiah hnawh hmanh u a zu bak ti lai lo a ding bak ti lai lo a thi cang cu te. Cucaah cun sualnak chungin luatnak lam cu thil dang a si lo thih a si. Jesus ka, ka, lamkaltu Paul nih va ngei liomi nu he tahchunh. Va ngei liomi nu cu a va a thih hlan paoh cu va ngei a thiang lo a va phung nih pei a ṭem chih cu a ti. Va ngei liomi nu cu a va tapchak i a ṭhu i a khuh kherhkherh i zeihmanh a tuah kho lo i a nun ve ṭangmang ko chung cu a thi ai ngaih tuk ko zongah khan a va phung nih khan a ṭem chih cu te. Ei khi ka lei hrawng la va ngah cen te minung kan lungthin hi cu a nupi le ruak cung hmanh i maw kan nu aw ti mitthli thlak pah cuahmah ko zong i nupi thar ngiami dawh si ko. Bawipa nih thluachuah in pe seh hei ti dang e van pe taktak seh law a hnah chuak hmasa bik mi soi la. Mah kha ceu kha Eden i kan i chuahpi mi sining nih a phak tawk a si ko. Mah cucu vailam cungah Pathian pi hmanh nih remh a tim ti lo total loss ti i a thanh cangmi, a hnon cangmi, kan chungah a sining te a um ko nain kan sining caah a phen cangmi, amah a rel ning ah lenglei mi a hnon cangmi, board member chung i a bantak cangmi si. Cucaah a va a thih cang hnu ah cun a duh ning paoh na choiper kho. Cu bangin kannih cu sualnak lei ah khan hi kan minung sining hi thah cangmi a si. Khenh chih cangmi a si. Sualnak he i pehtlaihnak zeihmanh kan ngei ti lo ti hi na feel a hau lo. Aan khenh chihtu le an tawlreltu Pathian nih an hmuh ning a si. Cucaah Paul nih ai ruahmi cu rak ka zul ta rih u cu bangin a donghnak cu bangin nannih zong Sual ah a thimi ah i ruat u law kan Bawipa Jesuh Khrih ah Pathian sinah a nungmi ah i ruat u. Zeiruang ah dah cu bantukin vailam i Khrih AD 30 lio i kan caah kan aiawh ah a rak thih lio ah khan aiawh on behalf on behalf lawng si lo kan aiawh i a rak thih lio ah nangmah le keimah zong kha khak ah khan thihter kan si chih ti khi Calvary biatak thawngṭha a si. Amen. Cucaah cun Paul nih nanmah zong thi ah i ruat bak ko cang u. Galatia dal nih 20 ah kei cu Khrih ah khenhchih ka si cang, ka thi cang sihmanhsehlaw ka nung. Keimah cu ka si ti lo, Khrih keimah ah a nung. Pumsa i ka nunmi hi keimah a si lo. Hlan lio Saul kha cu vailam ah a thi cang i atu Paul cu Khrih in a si. Donghnak taktak tourist tlangval lawng chungah ai chok lengmang i room pakhat ah ruah lo pin a va lut i phe an rak i kah hnik i minung pathum an si pheka hi pali a hau rua rak kan kah pi ven ti an sawm lengmang i kei cu ka thi cang rak ṭhu ko an ti ka nung ti lo na kut zong kha um ko kha a um ti lo ka hawile hna kei cu a hmasa kei minung kha cu a thi cang vailam ah khenh si cang nihin ka kut ke ke nan hmuhmi hi kei ka si ti lo Bawi Khrih ta a si cang a ti mah cucu tuzan kan i ken dingmi si tuzan cu sau deuh natein hawlepa nih parbit a ka pek le thaizing zong cu vei zarhpi ni cu si kaw zan cu ka theithiam ko Bawipa nih a bia kan phuanmi a thar in kan zate ca thluachuah ko seh. Oh, kai lawm, kai lawm. Sunglawi tuk hringhran tuzan zong biakinn tlang hnih hi khat dengmang in kan ṭhu i Pathian thluachuah taktak a si. Tuzan i kan theihmi, a hla thiang kan, kan sak cangmi, kan theih cangmi, a bia kan theih cangmi vialte zong kan nunnak hrimhrim ah thlaici ṭha a si lai tiah kan zumh. Tuzan ah pumh a dih hlan i a chuakmi paohpaoh kha nan min ṭial salai thaizing a thawngthanh nan si te lai ti kha van ra cheih cio tiah kan van sawm hna. Atu cu Pathian hla in thawngṭha kan ngeihnak caan si lai i a fanu kan sawm lai. Cu dih tikah a donghnak ah hika in kan pastor Reverend V Tluang Thang thluachuah peknak in kan dokter te lai tiah van chim ta kan duh tampi kan i lawm. Bawipa sunparnak caah nifatin ti hla ka rak sa lai. Rian thiang ca hmangin ka Ka theihthiam ko law a thlai phat cang ko nain Pathian thangṭhatnak hla si ko i lungsau deuh tein sayapa nih chim cang ko i Saturday zan si cang ko caah lungsau tein kan i pum rih ko hna lai. Bawipa sunparnak ca nifatin ti si lai. Kan ni le. rian thiang ca hmangin ka thiamnak hna le hngalhnak ka hman lio ah thangchiatnak hna le doralnak nih an ka zulh caan a um tawn hmanhseh ka bei a dong hlei lai lo. Ka ni le caan na rian thiang ca hmangin ka thiamnak hna le hngalhnak ka hman lio ah thangchiatnak hna le doralnak nih an ka zulh caan a um tawn hmanhseh ka bei a dong hlei lai lo. Nifatin na aw thei zungzal ka duh. Nifatin na mui tu nung hmu ka duh. Kan tlau tak nak hnga lo, kan sungh nak hnga lo, nifatin dawt chinchin kan duh. Nang thangṭhat ah kan ni le caan hmang Ka thiamnak hna hi nang lo cun aa tling lo. Siseh na lianngan dawtnak ruangah thangṭhat ding ka sinak nih a kan nen zati a riam kho lo. Nifatin na aw thei zungzal ka duh. Nifatin na mui tu nung hmu ka duh. Kan tlau tak nak hnga lo, kan sungh nak hnga lo, nifatin dawt chinchin kan duh. Mi nih zeitin an ka rel ka hngal lo. Keimah kai zoh ah ka tling kho hrim lo ee. Sihmanhseh Bawipa ka sining te in na hnu kan zulh lai. Ka duh bik Bawipa nang lawng na si. Oh, nifatin na aw thei zungzal ka duh. Nifatin na mui tu nung hmu ka duh. Kan tlau tak nak hnga lo, kan sungh nak hnga lo, nifatin dawt chinchin kan duh. Nifatin dawt chinchin kan duh. Nifatin dawt chinchin kan duh. Bawipa min thiang thangṭhat ko seh. zan khatnak in zan hnih tuzan zan thumnak a donghnak tiang kan Khrihfabu chungah kan chungkhar ah kan khuatlang ah thihnak darkhing zong a kan tlaihpiak i dam le lawm te le tlamtling tein caan a kan hmantertu kan Pathian hmasabik ah min thiang thangṭha si ko seh. Khrihfabu nih kum khat ah vui hnih revival program i ngei kho seh tiah thlacam nenhmi kan calendar Bawipa nih tlam a tlinter a kan hruai cuahmah. A vuikhatnak kan dih atu vuikhat vuihnihnak zong kan phan ṭhan i lamtling te kan dihmi ruah tikah Pathian sinah lawm lo awk a ṭha lo. Kan sawmmi hna kan speaker Reverend Kham Tin Uk siseh, hlasaktu Emily Ngun Hlei Sung zong siseh, Bawipa nih hman taktak hna. An pahnih cungah lawmnak chim cawk lo kan ngei. Tuhnu hmailei Pathian thawngṭha nan chimnak ah siseh, Pathian hla thiang nan saknak ah Bawipa nih in hmang chin ko hna seh ti kha nan sinah Khrihfabu aiawh in lawmnak vun chim kan duh. Capo phun in si ko sehlaw Reverend Kham Tin Uk hi bawngbi toi chia nawn te le angki lian banian thur nawn te he kan ra i Holly pa he tennis table an tuk i ka zo ah hin hi pa hi ka zei he rak tu tawn ti phun te khi ka ruah ko. Holly pa nih ai tha lo tuk i a lu to hin a tlik ter i bat ngai khi ve a thlan rupi khi peiter ko a kei ti pulpit cung a vun dir i a chim taktak ahcun linguistic a kaimi pa hlun nakin holh thiam deuh. A holh thiam ning le rocung pa ning a holh thiam ning le a holh mi a dik ning ka zoh tikah hin PhD Reverend Dr. Hrang Hlei nih tluk hrimhrim lo. Pathian i hman taktak. A cungah kan lawm. Bawipa nih tun hmailei zong hmang chin ko seh. Emily zong hi kan miphun ah hlasak thiam aw ṭha kan ti. Hlasak thiam aw ṭha an tam sihmanhsehlaw an nunnak taktak in thinlung kekkuai in mitthli he hlasak kho hi fawi lo. An nun nih Pathian hla kha a tep i an nun in a chuah ti lo ahcun kekkuai nun mitthli a luang kho hrimhrim lo. Cucaah a nun hrim a aw ṭhat le a hlasak thiam lawng si loin a nun kekkuai hrimhrim in Pathian hla a sakmi hmu tikah kan i lawm hringhran. Bawipa nih hmang chin ko seh. Cu belte ngeichia ngai kan simi cu thaizing zong kan chim ṭhan te la ICBC Pathian nih a kan dawt kan ti vui tampi kan chim. Minung thong thum leng member kan si kan ti. Minung sinak in ua zong kan i ua pah, kan i porhlaw pah. Sihmanhsehlaw hi bantukin Pathian biatak, Pathian hlathiang ngaih ding ah hin zan thum chung hin nak hi kan tam lo, kan tlawm ve hlei lo. Hi lawng te kan simi hi khatlei kap ah ngeichia ngai cu kan si. Hi tluk in Pathian thawngṭha, Pathian hlathiang ngeih a nuamhmi le a ṭhatmi kan rat khawh lo le kan rak chuah khawh lo hi cu poi taktak ti khatlei kap ahcun ka ruat ve. Tunu hmailei ah Pathian nih caan ṭha kan hmuh ṭhan tikah minung tampi biakinn tlum loin kan khawmh ṭhan te ko seh. Cu vial cu tuzan ah an sinah lawmnak kan chim duhmi siseh law thaizing tuzan zong Bawipa nih kan zohkhenh salam kan hruai seh him le bawm tein zing na cio dawh kan thawhter seh law a sal hmang in thaizing ah a thawngṭha a kan chimh ṭhan te lai i a sal nu hmang zong in a hlathiang sak ṭhannak um ṭhan te lai. Cucu Bawipa sin tu ah chanh ko hna usih. Cu vial cu tuzan i kan program le kan revival a donghnak siseh law kan dihlak kan dir hna lai. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Thluachuah peknak in kan caan kan dongter hna lai. Kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Pathian nih a dirhmi a Khrihfabu ICBC nih Pathian bia, Pathian le thiang ngai kho dingin thlacam nenhmi program cu kan Pathian nih tlam a tlinter i zan thum chung hika hmun ah Pathian bia phuannak le thiang saknak a bia ngei khawhnak le a hlathiang ngei khawhnak caan ṭha a kan pek i dam le lawm tein a kan dihter caah kan Pathian sinah kan i lawm tuk hringhran. Hi zan thum chung a bia theih kho le a hlathiang ngaih kho in a tlang thiang ah a rami zumtu fanu fapa nan dihlak cungah siseh, pumpak in biakinn a phan kho lo nain online in a rak ngaitu, a rak i hrawm vetu zumtu fanu fapa nan dihlak cungah kan Pa kan Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih zaangfah velngeihnak le nitin kan nunnak ah a kan umpi i lam ṭhan lam kan hruai zungzal tu a thiang thlarau umpinak cu atu le zungzal dong lawn hmun caam cin ko seh.